Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na Isaud 230 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa #1 and most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 10, tuig 2025. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. City Health Office naka-record sa anom ka mga kaso sa Mpox. 5 diri lalaki, isa ang babae. May anom pa ka mga suspected cases sa karon. Ang detalye sa bantayan sa dili lamang madugay. Mga drainage sa syudad sa Iloilo na puno sang basura. Plastic bottle pinakadamo nga nakuha sang task force sa Sulsog sa City Engineer's Office. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, mga basura liwat kinagdagsa sa Sunset Boulevard. General Services Office sa mapanawag sang notice of hearing kung ma-identify ang barangay nga may madamo nga basura sa waste traps nga ila sining ginpang-install. Ikaduhang adlaw sang Brigada Eskwela ng Inmabudlay bangod sa pagtupa sang ulan. Mga bulutuan sa syudad butangan sang isolation corner para sa Mpox. Muni madalagwar mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Auto. Sa aton sining mga kabombo ang tiyempo naton sa simatinion daw hindi mayugid. Mayara sang pagbutlak ni haring adlaw, mayara man sang pag-ulan-ulan. Gani doble halong ang aton sining mapalabot nga pagpahanumdom. Agod balikawan naton ang raman nga say sinisang balatian. No, kung madumduman nyo pa, basta chimpo gani isang tingulan kada bulan sang Hunyo, tubtob Agosto. Dira nyo na makita ang ordera sina Banwa mabatsyagan ining ginatawag sining wild. Ining wild, amuning mga waterborne diseases. Ang ginatawag siniyang infections pagin sa aton sining mga kabumbo, ang leptospirosis kag ang dengue. Amuning dapat sining banwa nga likawan nga mga sahi sang pamalatian. Isa sa sarang sining pinakamayo nga himuon naton amo ang pagpasiguro nga ang aton sining tagsa kaugsaran ang malimpyo. No, sa aton sining makabumbo pasiguraduhon nga wala man sang stagnant nga tubig dira sa aton sining palibot. Agod hindi pagpugaran or hindi mangina breeding ground sang lamok ka carrier sang dengue hemorrhagic fever. No, wild waterborne diseases, influenza, leptospirosis kag subongman dengue. Amo ining mga pamalatian nga dapat sini naton likawan. No, sa aton sining mga kabombo. Samtang sa mga mainit naman nga balita nasyonal. Karon na mag-take oath banwa ang mga katapo sang magabugos rather sang mga huwes no sa Senado sa pagsalida na sa impeachment batok sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. No, sa aton sining mga kauturan las 2 karon naka-schedule ang mga senador no nga mag-take oath sa aton sining karon niya nga mga tagpalamati. No, sa pagsugod man sining impeachment trial batok sa Vice Presidente. Ang Senate minority naghulag na karon batok sa Vice Presidente sa aton sining mga kabumbo. Iginduso diri ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel ang formar nga pag-umpisa sang Senado sa impeachment trial batok sa kay Vice President Sara Duterte. May pipilaman ka mga katapo or mambal naton iya mga sumalakdag ni former President Rodrigo Duterte or sa Duterte family sa Pangkabilugan
Just like Senator Bongo naghahimo karon sa nga praligban sini iya nga lihok. Matapos kini siya ang isa man sa mga nagaduso sa pagsugod na sa nga impeachment trial batok sa Vice Presidente. Bantayan ang dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton sinibaray nga pagpangalagad detalye sa mga nagapangunang mga balita lokal. Balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw na po ngayon ng Martes, ikasampo sa buwan ng Hunyo taong 2025. Sa ating mga headlines, dalawang lider ng simbahan sumama na sa panawagan sa mga mambabatas na simula na ang impeachment. Ilang negosyante naman nanawagan na rin sa Senado na ituloy ang pagdinig laban kay Vice President Sara Duterte. Si Senator Coco Pimentel naman ay iniwalang naorganisa na ang impeachment court matapos na manumpa na ni Senate President Chis Escudero bilang presiding officer. International Criminal Court Public Counsel for Victims naman formal na hiniling na maibasura ang paghamon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa jurisdiksyon ng tribunal sa kaso nito. Sa international news naman, tutukan mamaya ilang mga aktivista na iligal na dumating sa Israel nakatakdang ipadeport. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, na ba sumama na ang dalawang lider ng simbahan sa panawagan sa Senado na dapat ituloy na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi rin ngayon Dagupan Archbishop Socrates Villegas na ang pag-aantala ng pagdinig ay tila pumipigil sa katotohanan. May karapatan ang Momenania na malaman ang katotohanan na ayon sa batas at ebidensya. Itinuturing na isang pagnanakaw ang hindi ipapaalam sa tao kung ano ang katotohanan. Habang sinasabi rin ni Bishop Jose Colin Bagaforo, ang Pangulo ng Caritas Philippines dapat agad natugunan ng Senado ang panawagan na simula ng pagdinig ng may integridad at pagsunod sa batas. Samantala, itinuturing naman ng House of Representatives na isang welcome development ang panunumpa ni Senate President Francis Chis Escudero bilang presiding officer sa impeachment trial laban kay BP Sara Duterte.
Ginawa ni House spokesperson Princess Abante ang pahayag sa isang pulong balitaan ngayong araw ng Martes. Matatandaan itong gabi lamang ng Lunes, opisyal nang nanumpa ang liderato ng Senado bilang presiding officer sa impeachment trial. Muli ding iginiit ng House official na ipinaubaya na sa discretion ng Senado ang desisyon sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Hiling naman aniya nila na maging tapat at konstitusyonal ang mga senador na tatayong senator judges sa impeachment trial. Subalit nakahanda na aniya ang mga House prosecutors para sa nakataktang pagsisimula ng impeachment trial sa Vice Presidente. Samantala, mamayang alas 4 mga kabombo at kasarnisyon ng hapon nakataktang manumpa bilang senator judges naman ang nas 23 senador. Target naman mag-convene ng Senado bilang impeachment court bukas, Hunyo 11. Narito ang bahagi ng pahayag ni House spokesperson Princess Abante. House of Representatives welcome this development. Ginalaw na po ang baso. Nakinig na po ang Senado sa mga pahayag, hindi lang ng Kamara, kundi ng iba't ibang sektor ng lipunan. Inaantay, at again, handa naman na po ang Kongreso, ang House of Representatives sa kanilang role sa impeachment trial. Nakapaghanda na po ang ating mga House prosecutors at patuloy na naghahanda at inaantabayanan natin ang formal na pagsimula ng impeachment trial. Mga kabombo at kasarnisyon, yan ang bahagi ng pahayag ng tagapagsalita ho ng House of Representatives si Princess Abante. Samantala, nakiisa na rin ang grupo ng ilang mga negosyante sa ating bansa na nananawagan sa Senado na ituloy na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Isa na dito ang Makati Business Club na naghihimok sa Senado na gampanan ang kanilang mandato salig sa konstitusyon para mag-convene bilang impeachment court at mag-proceed sa impeachment trial ng Vice Presidente. Saad din ng grupo ng impeachment case laban sa ikalawang Pangulo ay isang test of public accountability at rule of law at dapat nawalaan niyang pag-aalinlangan kung itutuloy ang paglilitis. Tanong pa ng grupo, kung hindi anya susundin ang rule of law, paano umano makakainganyo ng mga dayuhan at maging ng mga lokal na mamumuhunan sa ating bansa para sa pangmatagalang investments na maaari namang magresulta sa paglikha ng mga trabaho sa bansa. Nagbabala din ang Makati Business Club na kung sakaling hindi ituloy ng Senado ang paglilitis sa impeachment case laban sa ikalawang Pangulo, maaari itong magresulta sa betrayal of public trust. Sa kabila nito ay giniit din ng samahan na ang impeachment trial ay isa yang kinakailangang due process para mailabas ang katotohanan sa pamamagitan ng pagpresenta ng mga ebidensya para matukoy kung may basihan ba o wala ang mga kasong ibinabato laban sa Vice Presidente. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inimok ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ang mga biktima ng umano'y drug abuse at mga komunistang rebelde na lumantad at isiwalat ang aniel ay kalupitan at paglilinlang ng mga naturang grupo na patuloy na naghahasik ng karahasan sa ating bansa. Sa isang pahayag biniging diin ng naturang mambabatas na kailangang wakasan na ang katahimikan at ilantad ang mga krimen na nagawa ng mga sangkot sa iligal na droga at insurhensya na kagagawan umano ng New People's Army o NPA. Saad pa ng kongresista na ang kanilang pananahimik ay nagpapahintulot sa patuloy na mga operasyon ng naturang mga grupo. Hindi din napigilan ang mamabatas na isisi sa NPA o New People's Army na tinawag niyang isang teroristang grupo at hindi mga biktima na dahilan kung bakit libo-libong Pilipino ang nawala ng buhay, tirahan at hinaharap. Sa halip na ipaglabanan niya ang kapayapaan, nagdadala mga ito ng karahasan, takot at extortion sa mga komunidad. Kaugnay nito bilang suporta sa posisyon ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kanyang hinimok ang bawat Pilipino na nabiktima ng NPA o drug addicts na magsalita at huwag hayaan ng mga terorista na baluktutin ang katotohanan. Ginawa ng kongresista ang pahayag sa gitna ng panibagong pagsisikap ng mga mamabatas at ng security officials para matugunan ang insurhensya sa bansa at mga krimeng may kaugnayan sa iligal na droga
partikular na sa bahagi ng Mindanao at iba pang vulnerableng mga lugar. Samantala, formal nang hiniling ng International Criminal Court Office of Public Counsel for Victims na maibasura ang paghamon ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa jurisdiksyon ng tribunal sa kaso ng dating Pangulo. Sa 27 pahinang dokumento na may petsang Hunyo 9, hiniling ni Principal Counsel Paulina Masida na naitalaga para kumatawan sa mga posibleng biktima na ibasura ang claims ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tinutukoy ng Council ang 28 pahinang dokumento na may petsang Mayo 1 na kumukwestiyon sa jurisdiksyon ng ICC kaugnayan sa pag-aresto sa dating Pangulo para sa umano'y crimes against humanity may kinalaman sa kanyang war on drugs. Ito ang ginamit naman ng kampo ng dating Pangulo para iapila na agad ang kanyang paglaya at agad-agad na mapawalang bisa ang kaso laban sa kanya. Ipinaliwanag din ng Office of Public Counsel for Victims na malinaw ang nakasaad sa Articles 12 at 27 ng Rome Statute na ang pag-atras ng Pilipinas mula sa statute ay wala daw legal effect sa established jurisdiction ng korte, lalo na nang simulan ang preliminary examination ng prosecutor bago pa man maging epektibo ang pag-atras ng Pilipinas. Ipinunto rin ng opisina na maaari nilang i-exercise ang kanilang jurisdiction sa kasalukuyang kaso ng dating Pangulo at binanggit na nagpahayag ng malubhang concern din ang panig ng mga biktima sakaling maihinto ang proceedings sa kaso laban sa dating Pangulo kung magiging matagumpay daw ang paghamon ng defense team sa jurisdiction ng tribunal. Aras 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy ho ng ating mga balita, nananatili ng nakulong si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager at retired Police Colonel Ruy Nagarma sa isang pasilidad sa Estados Unidos. At ayon yan sa opisyal ng Department of Foreign Affairs na humarap sa pagdinig ng House Quad Committee. Kasunod ito ng pinalabas na itong removal order na laban sa kanya nang dumating siya sa San Francisco noong huling bahagi ng nakalipas na taon. Ito ang kinumpirma ni Department of Foreign Affairs Passport Division Assistant Director Charlie Florian Penicolas sa House Quad Committee na formal nang nagtapos ng investigasyon nito sa mga extrajudicial killings na may kaugnayan sa madugong war on drugs ng Administrasyong Duterte at iba pang pang-aabuso. Sinabi rin ng opisyal ng Department of Foreign Affairs na nakipag-ugnayan na ang konsulado ng Pilipinas sa US Immigration Authorities para sa kapakanan nitong si Garma. Ayon sa opisyal, ang batayan ng pagkakakulong ni Garma ay dahil naglabas ng expedited removal order sa pagdating nito sa San Francisco. Ang patuloy na pagkakakulong kay Garma ay nangyari ilang buwan matapos siyang manumpa para tumistigo sa harap ng House Quadcom na binubuo ng Committee on Drugs o Dangerous Drug, Public Order and Safety, Human Rights at Public Accounts. Si Garma na dating nagsilbi bilang hepe ng pulisya ng Cebu City ay isa sa ilang mga opisyal ng pulisya na ipinaimbita upang ipagpaliwanag ang kanilang naging papel sa madugong anti-drug operations noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa kanyang testimonya, inamin ni Garma na personal siyang tinawagan ng dating Pangulo na bandang alas 5 ng umaga, ilang araw bago ang kanyang inaugurasyon noong 2016 upang tumulong maghanap ng pulis na kayang ipatupad ang tinatawag na Davao Model sa buong bansa. Inamin ni Garma na may mga gantimpala o reward na ibinibigay sa mga pulis para sa matagumpay na drug operations, kabilang na ang mga bayad para sa pagkamatay ng mga sospek. Aniyan, nahimik siya tungkol sa sistemang ito hanggang sa siya ay pinilit magsalita sa harap ng Kongreso at idinagdag niyang natatakot siya para sa kanyang kaligtasan at para sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Nadawit din si Garma sa pagpatay kay PCSO Board Member Wesley Barayuga noong 2020 na muling siniyasat ng komite. Ayon sa ilang testigo, sina Garma at Leonardo Omano ang nag-utos ng pagpatay na itinanggi naman ng dating opisyal.
Samantala, dumako pa po tayo sa ibang mga balita. Ilang grupo ng mga negosyante ang nananawagan na rin sa mga mambabatas na pag-iisipan pong mabuti ang pagpapatupad ng 200 pesos na karagdagang sahod. Mamaya kuha po tayo ng kabuang detalye dyan. Samantala, sa iba po munang mga balita. Ito hong si Senador Coco Pimentel, naniniwalang naorganisa na itong impeachment court matapos na manumpa ni Senate President Francis C. Escudero bilang presiding officer. Alamin natin ang buong detalye na balitang yan, tinutukan ni Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Victor, Bombo Ever, kaugnay pa rin nga sa impeachment. Naniniwala si Senate Minority Leader Coco Pimentel na naorganisa na ang impeachment court matapos nga manumpa kagabi ni Senate President Francis C. Escudero bilang presiding officer na maglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Sa plenaryo nga ng Senado, formal lang nanumpa si Escudero sa harap ni Secretary General Renato Bantug Jr. Paliwanag ni Pimentel, batay na rin daw sa kanyang pagkakaunawa na buo na ang impeachment court dahil nadetermina na ang mga magiging miyembro nito. Napagdesisyonan kagabi ng mga senador na ngayong araw ng Martes manunumpa ang mga senador bilang senator judges. Gayunpaman, kumpiyansa naman si Pimentel na wala nang magiging sagabal sa formal na pagkukonvene ng mataas na kapulungan ng Kongreso bilang impeachment court bukas, soling session nga ng 19th Congress dahil in good faith naman daw ang kanilang naging usapan ukol dito. Samantala, binigyan linaw din ng mambabatas ang kumakalat na listahan ng mga senador na bumotong pabor, bumotong dismiss at walang opinion sa impeachment case. Sinabi nitong wala silang napag-usapan ukol sa dismissal ng kaso sa plenaryo o kahit nung nag-break sila sandali. Umaasa naman si Senator J.V. Ejercito na mapawi na ng panunumpa ni Escudero ang issue na inaantala ng Senadong impeachment case laban nga dito kay VP Sara. Gayunpaman, tiniyak naman ni Escudero bilang tagapangulo ng Senado na magiging pantay, patas at naayon sa konstitusyon ang impeachment case kay Duterte. Iginit nito, susundin ng Senado ang proseso at hindi mamadali ng mga pagdinig sa impeachment. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senate President Francis C. Escudero. Sinabi ko na sa simula pa lang ng impeachment process na ito, 1 linggo matapos i-file yan dito sa Senado, 2 oras bago tayo mag-adjourn sa huling araw ng ating sesyon. Sabi ko, hindi ako makikinig, susunod o magpapadala sa sino mang pabor sa impeachment at ayaw kay Vice President Duterte. Hindi ako magpapadala sa ayaw sa impeachment at gusto si Vice President Duterte. Trabaho ko bilang tagapangulo ng Senado, hindi nga lang ako, trabaho nating lahat, na maging pantay at pareha sa ating pagtingin. Yan ang rason, hindi naman tsamba lang yun at nagkataon. Yan ang rason kung bakit ang babaeng sumisimbolo ng hustisya ay nakapiring. Samantala, Bombo Victor, Bombo Ever, balikan lamang natin sandali yung mga kaganapan kagabi sa plenaryo ng Senado kung saan naging mainit yung debate ng mga senador kung magkukonvene o hindi ang Senado bilang impeachment court. Tumayo ang karamihan ng mga senador at nagpayag nga ng kanilang sentimiento ukol dito. Iginit ni Senator Alan Peter Cayetano na dapat pag-aralang mabuti ng Senado na kung sakaling mag-convene ay walang nalabag dapat na konstitusyon. Pinaalala niya na wala namang tumutol nang i-adjourn ng sesyon ng February 5 nang ipadala ng Kamarang impeachment case kahit lahat ng senador ay naroon at alam ang nangyari. Sa halip na balik-balikan daw yung mga nagdaang desisyon, sinabi ni Cayetano na mas dapat pagtuunan ng pansin ng Senado ang susunod na hakbang. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Alan Peter Cayetano. So whatever decision we make, sana may wisdom. Sana matupad ang konstitusyon, dapat matupad ang konstitusyon, dapat ang kalooban ng ating mga kababayan. But the reality is po, we will be acting as a body and the vote will matter. So yun lang po, and I don't have a debate. I respect what the majority and deputy minority leader has stated. You know, as I said, some of what they say I agree with, but we have to find it in our hearts that even if we disagree, we support the chamber. Maging si Senator Robin Padilla nga, Bombo Victor, iginit na hindi man siya abogado pero malinaw na dapat sumunod ang Senado sa due process. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Hindi po ako abogado. Ako po ay madalas akusado. Ako po ay ex-convict.
Kaya ako po ay sanay sa korte. Ako po ay laging humaharap sa korte. Lahat po ng mga proceeding ng korte na abutan ko na hanggang po sa pakakakulong. Kailangan po siguro maipaintindi po natin sa lahat na due process. Kailangan dumaan po tayo sa due process. Hindi po tayo pwedeng palundag-lundag. Para naman kay Senator Joel Villanueva, dapat nang i-refer muna sa Committee on Rules bago nag-convene ang impeachment court. Pero naniniwala siyang dapat nang mag-convene bilang impeachment court ang Senado. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. I welcome innovation. I welcome what do you call that, Mr. President, when we will no longer refer it to the Committee on Rules and ask perhaps one of the prosecutors to read the articles of impeachment and all the cases thereon. I don't have problems with that, Mr. President. And again, as mentioned earlier, I agree, Mr. President, that we need to convene as soon as possible the impeachment court. But my only question, Mr. President, is if we are not violating our rules because, Mr. President, hindi na ho ba importante na maglabas po kayo ng notice? Hindi ho ba yun ang dahilan kung bakit kayo sumulat na i-schedule nung June 2, tapos ngayon June 11, tapos ngayon magbabago po tayo? Hindi na ho ba kailangan yun? And if it is not, Mr. President, then I will vote for it, Mr. President. Samantala ay naman kay Senador Juan Miguel Zubiri, dapat umaksyon daw ang Senado base sa rules, tradisyon at precedents at dapat din anyang i-refer sa Committee on Rules bago nag-convene bilang impeachment court, bagay nga na sinabi ni Senador Joel Villanueva. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senador Juan Miguel Zubiri. We must do our constitutional mandate with due respect to all those concerned. Mandato natin sa Constitution yan. At nang hindi natin gagawin yan, ay bugbog tayo sa mata ng publiko. So that's why I agree with the Minority Floor Leader. Whatever the outcome of the trial, you end up voting. For one, I think it is a weak case, but I will reserve my judgment until all the evidence is presented to us, and then we will make the proper vote when the time comes. Pero ang punto dyan ay dadaan tayo, kailangan natin dumaan sa constitutional process that was given by our forefathers when they wrote the 1987 Constitution. Samantala, si Senador Sherwin Gatchalian, kinatigan yung motion nga ni Senador Risa Ontiveros na buksan na yung pagsisimula ng impeachment trial laban nga dito kay VP Sara Duterte. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senador Sherwin Gatchalian. Dapat ho maintindihan ng ating mga kasamahan at ng ating mga kababayan na pinag-uusapan ho natin ngayon ay hindi pa ho yung merits nung kaso. Hindi pa ho natin pinag-uusapan yung kaso mismo ni Vice President Sara Duterte. Ang pinag-uusapan lang ho natin ngayon yung ating constitutional duty under Article 11, Section 3, Number 4. Na kung saan, pag na-transmit na ho sa atin ang Articles of Impeachment ng House of Representatives, Senado na po ang mag-hold ng trial. Ito po ang sinumpaang responsibilidad ho natin sa ilalim ng saligang batas. Dahil naging mainit yung debate ng mga senador sa plenaryo ng Senado kagabi, si Senador Raffy Tulfo ay tumayo din sa floor at iginit na dapat magbotohan na kung ano yung magiging pasya kung kailan nga ba magkukonvene bilang impeachment court ang Senado. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Away na tayo dito. To solve the impasse siguro, we'll have to put it in a vote whether to convene today or tomorrow. Somehow we have to convene come what may. Magbutuhan na lang tayo para matapos na. Baka abutin tayo hanggang madaling araw, hindi pa rin natin napag-aalaman kung ano talaga ang dapat gawin natin. Let's do it. Let's put it in a vote. Kung tonight ba tayo magbutuhan or tomorrow? I mean, magbubutuhan tayo whether we convene today or tomorrow. That's it. Plain and simple. Para matapos na ang problema natin dito ngayon. Sa gitna nga ng mahabang debate ng mga senador sa plenaryo ng Senado kagabi, ipinaliwanag ni Escudero kung bakit hindi agad umaksyon ng Senado sa Articles of Impeachment laban nga dito kay VP Sara Duterte. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senate President Francis Chis Escudero.
Saan ang probisyon ng saligang batas, desisyon ng korte nag-iinterpreta doon na nagsasabing agad-agad nga ang ibig sabihin yan, samantalang hindi naman agad-agad ang interpretasyon ng salitang immediately ng Kamara. Kung talagang immediately ang gusto, edi sana ang sinulat ng mga nagsulat ng konstitusyon, immediately din tayo. Yung immediately nga ng House, hindi yun ang interpretasyon, tapos tayo ganyan. If the prosecutors themselves, the complainants themselves were not that interested and sat on these complaints for over 2 months. Tayo bigla ngayon, mamadaliin nila habang nagpabanjing-banjing sila ng mahigit 2 buwan sa mababang kapulungan. Ang pahayag ni Senate President Francis Cheese Escudero. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, si Pangulong Bongbong Marcos naman naniniwalang tatawid pa sa 20th Congress ang impeachment trial laban sa Vice Presidente. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Annali Soberano. Naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tatawid ng 20th Congress ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam kay Pangulong Marcos sa Malacanang, malinaw namang sinabi nito na tatawid talaga sa susunod na Kongreso ang paglilitis dahil malabo umanong kakayaning tapusin ang trial bago dumating ang mga bagong batch ng mga senador. Para sa Pangulo, wala siyang nakikitang kontrobersiya sakaling tumawid ang paglilitis sa pangalawang Pangulo mula 19th Congress patungong 20th Congress. Gayunpaman, sinabi ng Presidente na sa pagpapasya pa rin ng mga senador kung ano ang kahihinatnan ng impeachment sa Vice President. Sa kabilang dako, nakahanda rin ang House Prosecution Panel para sa impeachment trial. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. This is really a function of the Senate right now, so we leave it to them. It has moved already from the House. It has now been in the Senate for a few months, and we are watching, of course, what the Senate President Cheese Escudero is doing to try to make it as a peaceful a transition as possible from this Congress to the next. So, Nananatili ang posisyon ng Malacanang na Senate function sa impeachment process. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos, nakasubaybay lang sila sa mga ganap sa Senado. Tinitingnan anya nila ang ginagawa ni Senate President Cheese Escudero para maging maayos ang transition mula sa kasalukuyang Kongreso tungo sa 20th Congress. Naniniwala si Pangulong Marcos na hindi dapat maging issue ang pagtawid ng impeachment sa susunod na Kongreso. Katwiran nito, kahit simulan ngayon ang impeachment trial, hindi talaga ito matatapos bago pumasok ang mga bagong senador. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. What is the controversy? It is very clear that it will, because there's no way that even if they start the trial now, that they will finish it before the new senators come in. So, well, again, the senators will decide. Samantala, nanumpa na kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Associate Justice Raul Villanueva kaninang umaga sa Palasyo ng Malacanang. Si Villanueva ay magsisilbing ika-195th Associate Justice ng Supreme Court. Siya ang papalit kay Justice Mario Lopez na naabot na ang compulsory retirement noong June 4. Siya ang kauna-unahang appointee ni Pangulong Marcos sa Korte Suprema. Mula sa Malacanang, Bombo Annali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gagraduate o magtatapos sa mga kabataan bilang magagaling na estudyante sa sandaling magtapos na ang mga ito. Ang paninigurong ito ng punong ehekutibo ay ginawa sa gitna na rin ng anyay sama-samang pagsisikap para ayusin ang mga kinakaharap na problema ng mga estudyante. Sinabi din ng Presidente na kapag nakagraduate na ang mga kabataan ay nais nilang makatiyak na magtatapos ang mga itong madaling o magaling sa pagbabasa, madali din o magaling din sa mathematics at magaling sa lahat ng bagay. Dapat niyang maging preparado ang mga ito sa kolehiyo hanggang sa puntong magtrabaho na sila at gagampanan na ang kanilang mga napiling karera.
Una nang naglabas ang Philippine Statistics Authority ng datos nga na milyon-milyong mga mag-aaral ang functionally illiterate o marunong bumasa ngunit hindi naman nito nauunawaan ang kanilang binabasa. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Andito po tayo, sama-sama natin ayusin ito para naman yung ating mga kabataan. Pagka nag-graduate, talagang graduate, magaling na magbasa, magaling mag-mathematics, magaling lahat. Kayang-kaya na nila kung magtutuloy sila ng college o magtrabaho sila. Bahagi po yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Oras 28 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, naglaan ang Philippine Ports Authority o PPA ng mahigit 400 milyong piso para sa modernisasyon at pagpapalawak ng aamyandahan na port, ituhong Amandayehan Port sa Basi, Samar. Layunin nitong magsilbing alternatibong ruta sa pagitan ng Leyte at Samar kasunod ng ipinatupad na weight limit sa San Juanico Bridge. Ayon kay Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago, bahagi ito ng hakbang upang palakasin ang ekonomiya sa Eastern Visayas kasama sa proyekto ang 100 milyong piso para sa paglalagay ng A14 na navigation boyas para sa kaligtasan sa dagat at 100 milyon naman para sa dredging at 200 milyon para sa pagpapalawak ng pantalan upang mas maraming barko at kargamento ang mapagsilbihan. Matatandaan na noong Hunyo 8 sinagawang inspeksyon ng mga opisyal mula sa Department of Transportation at Department of Public Works and Highways maging ang Philippine Coast Guard, Maritime Industry Authority at lokal na pamahalaan upang matiyak ang maayos na pagpapatupad ng proyekto. Naniniwala naman ang Philippine Ports Authority na ang hakbang na ito ay bahagi ng pangmatagalang plano para sa modernisasyon ng pantalan sa Visayas. Narito bahagi ng pahayag ni Philippine Ports Authority General Manager Jason Santiago. With regard to the expansion of the Amandayehan Port, we are, after its turnover to PPA, for it to manage, PPA has plans to expand it kung facing tayo sa land area. Sa right side tayo naman mag-expand. That's for to be able to accommodate 2 vessels at a time. With regard Kabombo at Custardation, yan ang bahagi ng naging pahayag ng tagapagsalita ng Philippine Ports Authority. Tampok natin ngayon para sa pagbabalita o pagbabaliktanaw ang Battle of Manila. Isa sa pinakamadugong labanan sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Battle of Manila na naganap noong Pebrero 4 hanggang 5 ng taong 1899 at nagresulta sa pagkamatay ng humigit kumulang 100,000 sibilyan dahil sa matinding sagupaan sa pagitan ng mga Amerikano at Hapones. Ang makasaysayang lungsod ng Intramuros ay ginawang kuta ng mga Hapones kung saan naganap ang matitinding labanan bago tuluyang mabawi ng mga Amerikano at Pilipino ang lungsod ng Maynila. Bago tuluyang matalo, sinira ng mga Hapones ang mga tulay, gusali at mahalagang pang-infrastruktura sa Maynila na nagdulot naman ng matinding pinsala sa lungsod. Isa nga sa mga dahilan kung bakit ipinaglaban ng mga Amerikano ang Maynila ay upang tuparin ang pangako ni General Douglas MacArthur na palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng mga Hapones. Sa desperasyon, ginamit ng mga Hapones ang mga sibilyan bilang hostages o mga bihag at ginawang target ng kanilang brutal na aksyon na nagresulta sa malawakang pagpatay at pang-aabuso. Matapos ang mga pangyayaring ito, ilang ulit na humingi ng kapatawaran ang bansang Hapon at bilang bayag pinsala ay nagbuhos ito ng maraming tulong sa Pilipinas hanggang sa kasalukuyan. Sa pagkakataong ito mga kabombo at Custardation, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. hindi dadalo ng personal sa kanyang panibagong arraignment ngayong araw. Ang pagharap naman ng dating mababatas sa pagbasa ng sakdal laban sa sa Digamo case gagawing virtual na lamang. Alamin ang buong detalye. Tinutukan niya ni Bombo Grant Hilario.
Kinumpirma ng legal counsel ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. ang hindi nito pagdalo ng pisikal sa gaganaping panibagong arraignment sa kanyang kasong kinakaharap. Nakatakda sanang dumalo ang dating kongresista sa pagbasa ng sakdal na nakaschedule ngayong araw sa Manila Regional Trial Court Branch 51 sa ganap na 1:30 ng hapon. Dito, inaasahang haharapin ni former Congressman Arnie Teves Jr. ang nasasangkutan nitong kaso hinggil sa naganap na madugong pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo noong 2023. Siya kasi ang itinuturo na umunoy mastermind o may pakana sa likod ng naganap na pagpaslang sa namayapang si Degamo 2 taon ang nakalilipas. Ngunit gayunpaman, tiniyak pa rin ng kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio ang kanyang pagdalo sa gaganaping arraignment sa Maynila ngayong araw. Aniyay, bagamat hindi pisikal, haharap ang dating kongresista sa pagbasa ng sakdala sa pamamagitan ng video conference habang siya'y nasa loob ng kulungan. Kaya't ang kanyang kampo ay may isa pang inihayag ang pakikipagtulungan o koordinasyon sa korte kung anuman ang desisyon at ipag-uutos nito sa kanilang panig. Well, kung ipag-uutos po siyempre ng hukuman, dadalo po kami. We have to obey the orders of the courts hearing the cases. Ngunit ang amin po, we are just being consistent sa aming motion. Unang-una nga po, yung aming motion for reconsideration na siya ay manatili na lamang po sa Building 14 at yung kanyang pagdalo ng via Zoom meeting kung maaari, these are all because of security concerns with respect to the safety of Mr. Teves. Kaugnay sa mga nabanggit ng naturang abogado, kasalukuyan namang nasa kustodiya pa rin ng National Bureau of Investigation si former Congressman Arnie Teves Jr. kung saan nananatili pa rin ito sa loob ng Building 14 sa detention facility ng naturang kawanihan sa lungsod ng Muntinlupa. Ito'y sa kabila ng inilabas na commitment order kamakailan ng Manila Regional Trial Court Branch 12 na mailipat ang dating kongresista sa Manila City Jail. Kaya't maaalala din ang kampo nito ay nagsumite ng isang motion for reconsideration sa korte para hilingin na huwag na itong ilipat dahil sa ginigit nilang security concern. Umano, mula dito sa Manila City Hall, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mula naman dyan sa lungsod ng Maynila, dako naman tayo sa may bahagi naman ng Commission on Elections. Alamin natin itong mga paghahanda na ginagawa naman ng Commission on Elections para ho sa papalapit na 2025 barangay at sanggunian kabataan elections dito sa ating bansa. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na itutuloy pa rin nila ang kanilang paghahanda para sa 2025 Barangayan Sangguniang Kabataan Elections. Anya, alam naman nila o ng komisyon ang mga developments mula doon sa Kamara at patuloy nilang hihintayin naman ang bersyon ng batas na mula sa Senado. Sa katunayan, nagsimula na silang mag-procure ng mga kagamitan para sa Barangayan Sangguniang Kabataan Elections katulad na lamang ng mga indelible inks at mga ballot boxes. Ayon kay Garcia, hanggat hindi pa nagsisimula ang pag-iimprenta ng mga balota, hindi pa naman ito makakaapekto sa gastos ng poll body. Ito kasi ang may pinakamataas na budget na pinaglalaanan ng COMELEC. Pagtitiyak niya na kahit na gumugulong pa ang anumang developments sa Kamara o Senado, tuloy pa rin ang kanilang paghahanda. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ay no choice naman ng COMELEC kung hindi mag-prepare pa rin. In fact, ngayong araw na ito, kasama sa mga dinidiscuss namin ay yung issue ng Barangay and SK elections, yung extent na ng paghahanda natin at kung ano pa yung mga factors na pwedeng pumasok. Sa kasalukuyan, nagsimula na kami ng procurement ng mga ilang gamit na gagamitin natin katulad halimbawa ng indelible ink, katulad din halimbawa nitong mga ballot boxes at syempre nagpa-finalize na kami ng ating pong gagawin na plano para naman sa registration of voters mula July 1 hanggang July 11. So again, yung pong mga development na ganyan sa ating pong Kongreso ay in the meantime hindi namin pinapayagan na makaapekto sa paghahanda natin para sa Barangay SK election. Samantala, inanunsyo rin ni Garcia na matutuloy pa rin ang general voters registration sa unang araw ng Hulyo hanggang Hulyo 11. Kung sakali man na ipagpaliban ng BSKE. Ito ay para matiyak na may mga makakapagparehistro pa rin ng mga Pilipino ngayong taon.
Inaasahan kasi na ang susunod na pagpaparehistro na ay sa susunod na taon ng buwan ng Enero, habang ang overseas voters registration ay 2 taon ang kanilang nilaan na magsisimula naman ngayong Nobyembre hanggang taong 2027. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Patuloy man o hindi, tuloy natin muna para kahit paano sa taon na to may makapagparehistro man lang tayo ng mga kababayan kahit na 11 araw. And of course, kanina pinaplano na namin ang susunod nating registration bandang January ng next year onwards hanggang isang buong baka hanggang 2027 pa. Ang atin naman pong overseas registration para sa kaalaman ng lahat 2 taon. At ito po ay magsisimula ng November 2025 at tatagal po ito more or less ng hanggang 2027 naman. Para naman po sa overseas voting naman natin in relation sa 2028 election. So again, matuloy o hindi, tuloy po ang ating registration sa July 1 to 11. Mula sa COMELEC Office, Lungsod ng Maynila, para sa Bombo Network News. Bombo East sa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan mula sa lalawigan. Itoong magsisilbing presiding officer sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, aba dapat umanong Chief Justice at hindi Senate President, ayon yan sa isang law professor. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat pa rin ng Bombo Radyo Kawayan. Inihayag ng isang law professor na dapat Chief Justice ang mag-preside sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa halip na Senate President. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Attorney Randy Ariola, isang law professor, sinabi niya na ayon sa Article 7 Section 3 ng 1987 Constitution, ang paraan ng pag-impeach sa Vice Presidente ay dapat kahalintulad sa Presidente. At ayon sa saligang batas, ang impeachment ng Pangulo ay dapat pangunahan ng Chief Justice at hindi Senate President. Ito ay dahil kapag natanggal sa pwesto ang pangalawang Pangulo, ay Senate President ang papalit sa kanyang pwesto. Kaya mainam na Chief Justice ang tumayong presiding officer ng impeachment trial upang matiyak ang patas na paglilitis. Mainam anya kung maiakyat ang usaping ito sa Korte Suprema upang maging maayos ang daloy ng naturang trial, lalo na at malaki ang papel ng presiding officer sa takbo ng impeachment trial. Samantala, hindi na dapat bang pinagdedebatehan sa Senado ang pagsisimula ng impeachment trial dahil malinaw na nakasaad sa saligang batas na forthwith o agad-agad ang pag-aksyon ng Senado hinggil dito. Ayon kay Attorney Ariola, pabor para kay Vice President Sara ang impeachment trial dahil magkakaroon ito ng pagkakataon na linisin ang kanyang pangalan mula sa mga akusasyon na ibinabato sa kanya. Kasi yung Article 7 para Section 3 nakalagay, the Vice President could be removed from office in the same manner as the President. And we could only remove the President through impeachment wherein ang magiging presiding officer dapat ay yung Chief Justice at hindi yung Senate President. Pangalawang punto niya, nakalagay din dun sa Constitution on the rule of succession na kung sakali na natanggal yung Vice President in the interregnum hanggat hindi pa nakakapag-elect ng bagong Vice President, sino bang uupong Vice President? Di ba yung Senate President? Di ba? Kasi kung natanggal si Vice President Sara, sinong uupo? Yung Senate President. And then you will let the Senate President preside the impeachment of the Vice President? At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo. Samantala, ang Ban Toxics naman isinusulong ang isang toxic at waste-free na pagbubukas ng mga klase sa araw po ng Lunes, Hunyo 16. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report ang atin pong sister station dyan sa may probinsya sa Star FM Cebu. Kasabay ng nationwide kick-off ng Brigada Eskwela kahapon, ikinakampanya ng environmental group na Ban Toxics ang isang toxic-free at waste-free na pagbubukas ng klase sa Hunyo 16. Ito ay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa isang paaralan sa Quezon City. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Tony Dizon, Advocacy and Campaign Officer ng Ban Toxics, binigyang din ito ang kalagaan ng wastong pangangasiwa ng mga chemicals at basura upang maiwasan ang mapaminsalang pagkakalantad sa mga mag-aaral at staff. Sinabi pa ni Dizon parang pangalawang tahanan na ang paaralan
para sa mga mag-aaral kaya napakahalagang protektahan ang kanilang kalusugan at kaligtasan. Ibinahagi pa nito na lumahok sa community parade at clean-up drive ang nasa humigit kumulang 1,500 na mag-aaral, guro, magulang, lokal na opisyal at mga kasosyo sa komunidad. Layon pa nitong itaguyod ang isang ligtas at malusog na kapaligiran para sa mga mag-aaral, guro at tauhan ng paaralan. Samantala, nagbabala naman ito sa mga mamimili hinggil sa nakakalaso na chemical na makikita sa mga school supplies. Anya madalas na may mga toxic substance sa mga makukulay na klase ng mga bag, glossy, gawa sa synthetic na plastic, at pagdating sa mga water container ay nakita mismo sa mga pintura. 3 pamamaraan naman umano para ma-expose sa mga bata kabilang na ang inhalation, ingestion at dermal contact. Sa ngayon, nakikita natin yung presence ng chemical doon po sa mga makukulay na klase ng mga bag. Halos kasi ito yung makikita natin doon sa mga pamilihan, yung very glossy, gawa po sa synthetic na plastic. Doon po natin nakita yung presence po ng ganitong klaseng chemical. At pagdating naman po doon sa mga water container o doon sa mga inuming tubig, nakita po natin ito mismo doon sa mga pintura. Kilatisin maigi yung mga school supplies na ating pong bibilihin. Busisiin po natin, tingnan po natin kung kompleto yung product information. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa #1 in most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Nako naman tayo sa may Bicol Region. Ito ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Nagbawala sa publiko dahil nga sa pagiging aktibo nitong box jellyfish matapos ang pagkakasawi ng isang beachgoer dyan ho sa lalawigan ng Albay. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ng Bombo Radyo Ligaspi. Nagbabala ang mga kinaukulan sa publiko na maging maingat lalo na ang mga magtutungo sa mga beach resorts. Ito matapos ang pagkamatay ng isang beachgoer sa Albay matapos madikitan ng nakakalaso na dikya o box jellyfish. Ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol spokesperson Rowena Briones sa panayam ng Bombo Radyo Ligaspi na tuwing buwan ng Marso hanggang Hunyo ay karaniwang dumarami ang mga sightings ng dikya dahil sa mainit na temperatura. Paliwanag ng opisyal na matatagpuan sa mga karagatan ng Bicol ang isa sa pinaka-nakakalaso na uri ng jellyfish o mas kilala bilang box jellyfish. Dahil dito ay patuloy umano ang paalala sa mga turista na alamin muna ang sitwasyon sa resort na kanilang pupuntahan. Dagdag pa ni Briones na mahalaga rin na maglagay ng warning signs ang mga beach owners kung sakaling may sightings ng jellyfish sa kanilang lugar. Aminado kasi ang opisyal na marami pa rin ang hindi sumiseryoso sa banta ng dikya, subalit dapat na manawaan ang panganib ng mga nakakalaso na uri ng jellyfish. Hindi siya masyadong makikita dahil transparent siya, no? So kapag nag-swimming, hindi namamalayan ng iba na nakadikit na. Kaya importante, pwedeng magsuot ng wetsuit o kaya rash guard. Yun yung pinaka-safe. Kasi didikit siya doon sa damit, hindi siya directly na didikit doon sa balat mo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Ligaspi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa atin pong police report, pasintabi po muna dahil maselan po o sensitibo ang susunod po nating balita. Isang senior citizen, patay, naputulan pa ng kanyang kamay matapos ang aksidente sa Maybola, Camarines Sur. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Naga. Patay ang isang senior citizen habang naputulan pa ng kanang kamay ang isang individual matapos ang aksidente sa Palsong Bula, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Police Staff Sergeant Cecilia Vandia Jr., Public Information Officer ng Bula Municipal Police Station, sinabi nito na habang binabagtas ng driver na kinilalang si Nel ang kabaan ng Palsong Bula mula naman sa Balaugan, Bula, Camarines Sur, Lulan, ang 3 iba pa gamit ang kotse ng mapaidlip umano ito, nagresulta upang mahulog sa daan ang pinagmamanayong sasakyan at bumangga pa sa puno ng niyog. Sa lakas ng impaka, binawian ng buhay ang isang senior citizen habang asawa naman ng driver ay naputulan pa ng kanang kamay. Dagdag pa ng opisyal, ang ibang lula ng kotse ay nagtamo naman ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan.
sa investigasyon pa ng nasabing hepatura mula naman sa National Capital Region ng mga biktima at patungo sana sa Northern Samar nang mangyari ang insidente. Samantala patuloy naman na nagpapagaling ang mga nasugatan sa nasabing pangyayari. Sa ngayon, muling nagpaalala ang opisyal sa publiko na magdoble ingat sa pagmamaneho at kung nakakaramdam ng antok, huminto sa pagmamaneho upang makaiwas sa kalintulad na aksidente. Suddenly po, napaisip po ang ating driver dahilan para mahulog sa kalsada o sa road gutter, nabangga nung inamanyo niyang behikulo yung isang puno ng nyog. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Legibaran nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines sa Basta Radyo. Bombo! Ito namang main choral ng Capital State University nagbigay ho ng karangalan sa Pilipinas matapos magwagi sa International Vocal Arts Festival dyan ho sa bansang Malaysia. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan na may pag-uulat ang Bombo Radyo Rojas. Isang malaking karangalan ang ibinigay ng Capital State University Main Choral sa Pilipinas matapos nitong masungkit ang maraming prestihiyosong parangal sa Borneo International Vocal Arts Festival na ginanap sa Mary, Sarawak, Malaysia. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Dr. Vivian Apuang, conductor at advisor ng Capso Main Choral, ibinahagi niya ang labis na kasiyahan sa tagumpay ng grupo sa international stage. Ipinamalas ng mga miyembro ng koral ang natatanging talento ng mga Pilipino sa larangan ng musika matapos nilang makuha ang 4 na gold medals at 2 silver medals. Nakamit din ng Capso Main Choral ang 2 silver awards para sa musika sakra at folkloric categories. Ayon kay Dr. Apuang, hindi lamang ito tagumpay ng Capital State University, kundi ng buong Rojas City at ng lalawigan ng Capiz. Patunay umano ng dedikasyon, disiplina at husay ng mga Pilipinong kinikilala sa buong mundo. Kami ay sa kategoryang sinalihan namin sa choir, meron kaming 2 kategoryang sinalihan. Ang unang kategorya na sinalihan namin, 2 lang po yung choir na sumali doon sa kategoryang yon. It so happened, the same po na Pilipino din po yung katunggali namin. And sa isang kategorya, mayroon 3 or 4. Isa doon ay Malaysian and the same din po, same na choir group from the Philippines din po yung sumali. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang rank 4 naman sa 2025 licensure examination for certified public accountants may kwento tungkol sa kanyang naging pagsusumika para maging top-notcher. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pagulat ng Star FM Manila. Walang pagsidlan ang kasiyahan ni Vincil Pedrosa matapos siyang mag-rank 4 sa katatapos lamang na 2025 licensure examination for certified public accountants. Bagamat nais na maging isang doktor ni Pedrosa, nakita niya rin ang sarili sa industriya ng pagninegosyo na siyang naging daan upang ituloy ang pagkuha ng accountancy course. Ang tubong Las Piñas top-notcher ay nakapagtapos ng kanyang kolehiyo sa Southville International School and Colleges. Sa 9,533 na examinees, isa ang 22-year-old top-notcher sa 3,000 nakapasa at nakakuha ng 90.67% rating. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Pedrosa, hindi man naging madali ang pagsusunog niya ng kilay sa pag-aaral, naging susi naman ito ang nag-uumapaw na suporta mula sa kanyang numero 1 inspirasyon sa buhay. Walang iba kundi ang kanyang pamilya. Nagbahagi naman ang top-notcher ng ilang mga tips para sa mga kukuha ng exam at sa mga aspiring CPA. Have a plan and have a program for yourself that will tailor fit your learning style. Kasi iba-iba po tayo ng how we learn things. Tapos whenever meron ka ng plan, stick to it and be consistent. Push through it. Keep showing up every day. Nagpasalamat rin ito sa lahat ng sumuporta at naging gabay niya sa kanyang journey.
First, I want to thank God po kasi sa kanya po kumukuha ng motivation ko to go through every day. And also to my parents po kasi sila po yung nagbigay ng lahat ng pangangailangan ko throughout my review. I'm very thankful for them po. And also to my friends. And naging part rin po sila ng review journey ko kasi may mga times na nai-stress ako in my review. What I do is talk to them po para ma-alleviate yung stress na nararamdaman ko and to have a fun time with them. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Samantalang ika-4 naman na kilos protesta sa Los Angeles, California, mas naging tensyonado pa matapos magpadala ng National Guard ang pamahalaan ng Amerika sa nasabing estado. Kaugnayan kuha po tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Mas naging tensyonado ang naging ika-4 na kilos protesta sa Los Angeles, California matapos magpadala ng National Guard ang pamahalaan ng Amerika sa nasabing estado. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Des Baker, ang Bombo International News Correspondent sa Amerika, nagsimula ang kilos protesta 3 araw na ang nakalilipas at lumalawak ito habang dumarami ang nadadamay na pamilya ng mga undocumented immigrants, partikular na ang may mga kaso ng overstaying. Kasama rin sa mga nagprotesta ang mga unyon ng manggagawa at iba't ibang samahan na tutol sa marahas umanong pag-aresto dahil sa mga insidente ng pananakit sa kapulisan, pambabato ng bato sa mga gusali at paninira ng ilang sasakyan. Ipinag-utos ni US President Donald Trump ang pagpapadala ng National Guard upang protektahan umanong mga establishmentong nadadamay sa kaguluhan. Gayunpaman, agad itong kinundina ng pamahalaang California at kinumpirma na magsasampa sila ng kaso laban yan sa administrasyon ni Trump dahil ginawa ang hakbang na ito kahit walang deklarasyon ng state of emergency na malinaw na kondisyon nagbabawal sa paggamit ng pwersang militar sa lokal na pagpapatupad ng batas ng walang pahintulot ng Estado. Ayon sa datos ng Immigration and Customs Enforcement, higit 100,000 katao ang naaresto mula nang muling maupo si Trump bilang presidente noong Enero ngayong taon sa ilalim ng kanyang kampanyang kontra sa illegal na imigrasyon at tinawag niyang left-wing lawlessness. Sa kabila ng marahas na insidente, nagpaalala naman si Baker sa publiko na mas maganda kung pananatilihin ang kapayapaan sa mga kilos protesta. So yes, they have already arrested those people. But the protest is still ongoing. Nangyari kasi iba-ibang group, may mga nagpro-protesta na tahimik lang naman din sila. They do prayers, they're singing, but they're protesting for, expression. But you don't have the right to violate the law na maging magulo yung mga pagpoprotesta mo. Siyempre, against the law. Nakabantay sila doon. They allow people to protest, they allow people to express themselves, pero pag may magugulo, inaaresto nila yon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang United Kingdom naman magpapadala ng 100,000 na drones sa Ukraine ngayong taon sa gitna po yan nagpapatuloy pa rin na invasion ng Russia. Kaugnayan may nagkalapang report ang Bombo Radio Iloilo. Nangako ang pamahalaan ng Britanya na magbibigay ito ng 100,000 drones sa Ukraine ngayong taon bilang bahagi ng pagpapalakas ng suporta nito sa laban ng Ukraine kontra Russia. Ang naturang bilang ay 10 beses na mas marami kumpara sa naunang naipangako, bunsod lang paniniwalang malaki ang naging papel ng mga drone sa pagbago ng estratehiya sa digmaan. Ayon kay Bombo Stephen Mark Espinosa, International Correspondent sa United Kingdom, inihayag ng gobyerno ng hakbang na ito ay kasunod ang pag-aproba sa isang independenteng Strategic Defense Review na nananawagan ng mas makabago at mas epektibong puwersang militar upang tugunan ang mga banta gaya ng maaaring panibagong agresyon mula sa Russia. Ang drone package na nagkakahalaga ng £350 million o katumbas ng humigit kumulang $473 million ay bahagi ng mas malawak na 4.5 billion British pound
na inilaang military support ng Bretanya para sa Ukraine. Bukod dito, sinabi rin ng Bretanya na natapos na itong paghahatid ng 140,000 na artillery shells simula Enero at maglalaan pa ng karagdagan ngayong taon para sa pagsasalay ng mga sundalong Ukrainian. There's actually like a plan that is ongoing. If we like track back, there's a meeting, 50 countries that like met, and then according to UK, which step up, that is said like, it's going to increase more deliveries of the drones. So that is like from 10,000 back April 2024, and it's going to increase by tenfold. So it is expected to deliver 10,000 drones by April 2026. Si Bombo Steven Mark Espinosa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Kabombo at Kasar Nation, manatiling updated sa mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa pamamagitan ho ng pagsubaybay at sa ating mga social media accounts. Narin ho ang Facebook page ng Bombo Radio Philippines. Narin rin ang ating TikTok account at ang ating YouTube channel. Maaari nyo rin mapakinggan at mapakinggan ang inyong mga paboritong radio station ng Bombo Radio sa pamamagitan ho ng pag-download ng ating Bombo Radio application, radio application na madadownload nyo naman sa Google App Store at Apple Store. At maaari nyo rin subaybayan ang ating mga programa sa pamamagitan pa rin ng ating mga istasyon. Diyan pa rin ho sa may bahagi ng Visayas, nariyan rin ang Bombo Radio at Star FM Iloilo, Bombo Radio at Star FM Bacolod, nariyan rin ang Bombo Radio at Star FM Cebu, Bombo Radio at Star FM Rojas, Bombo Radio Kalibo at Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Castor Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict, and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center Makati para sa #1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Na nakaligad sa takna siningalaw na
Balik na diri sa pagpangalagad sang bombo na isudto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo kay mayara naman sang kumpirmado sini nga anom nga mga kaso sang monkeypox or mpox. Diri karon sabay sa syudad sang Iloilo latest from the Iloilo City Health Office. Si Bombo Paulina Piliora may balita. Pau sa report, please go ahead. Ginkumpirma Bombo Cham sa Iloilo City Health Office na may anom ka laboratory confirmed nga kaso sa monkeypox o kung mpox sa syudad ng Iloilo as of June 9. Bombo Cham samtang anong dari ang suspected cases. So in total 12 tanan ka reported cases ang ara subong sa syudad ng Iloilo. Sa aton ginpakiganutan ang head sa Iloilo City Health Office nga si Dr. Mary Ann Diaz. Iya diri ginpahayaga nga sa anom ka kaso na kumpirmado or laboratory confirmed, 5 diri ang lalaki, isa ang babae. Pahayag diri sa natunan nga ang tanan nga suspected cases, ang anom didto ka kumpirmado, anom ka suspected nga kaso gina-monitor kag subong gina-undergo sa laboratory confirmation. And ang anom didto ka suspected cases is naga-undergo sa laboratory confirmation. So tanan nga pasyente hara naman sa estable nga kondisyon kag nagabaton sang nagakaigo nga pagbulong kag under isolation ini sila Bombo Cham. Ang mpox ang ma-acquire, ma-transmit pinaagi sa madugay or prolonged close physical contact. Ang namindiri is skin to skin, intimate contact kapareho sa sexual activity. Mahimo man ini ma-transmit sa agi sa respiratory droplet, pag-contact sa mga contaminated na bagay or materials kapareho sang beddings, dala na dira ang ulunan, habol, bedsheet, bayo, ang lesions kag body fluids. Bombo Cham nagpasalig man diri ang Iloilo City Government paagi sa Iloilo City Health Office nga nagakoordinar sa mga eskwelahan or nagakoordinar ini sila sa mga eskwelahan, barangay officials, boarding houses, religious groups, transport sectors, regional offices, pag iban pa nga mga sektor agud mapabaskog ang preventive measure kag malikawan ang paglaptas ng virus nga nagadala sa nga mpox. Ginapanawagan diri po sa publiko nga mangin aware, vigilant sa mga social interactions, social gatherings, kag mag-seek ged sang early medical consultation nga kung makakita sa mga simptomas ng mpox, gilayon nga i-report ang nabatsyagan kag mangin honest sila, Bombo Cham, sa ilang mga nabatsyagan kung mag-report ini sila, magpa-check up, mangin accurate. So, for the information lang sa atong mga kabombo, ang mga simptomas ng mpox naging pagwa naman diri sa Iloilo City Health Office, ang muning sore throat, cough, fever, headache, fatigue, rash, chills, runny nose, swollen lymph nodes. Kag kung mabatsyagan ini Bombo Cham, mag-isolate. Kag kung ikaw mismo sa imong kaugalingon makikita mo yung simptoma, bilang na mag-isolate sa ilang mga kaugalingon kag i-report sa pinakamalahag Manila, malapit nga rural health kag naging nahatag man diri nga number or hotline ang Iloilo City Health Office na kung sa din ang bola na ang i-contact Bombo Cham, which is ihatag na lang subong for reference kag ma-record man dara sa atong mga kabombo sa globe nila nga number ang 0995-638-2338 sa liwat sa globe 0995-638-2338 sa isa pa gid nila ka number smart 0908-213-0980 sa liwat 0908-213-0980 para kung may mabatsyagan sila nga simptoma dilayon diri nila ma-report kag i-practice man diri nila ang regular nga hand washing, especially kung halin ini sila sa mga social interaction, social gatherings, halin sila sa sagwa, public places, magpauli or kung may tion, mag-sanitize, mag-hand wash, mag-suksok sa mask, pants, kag long sleeve, ilabi na gid kung ara sa mga pampubliko nga lugar, kag kung mag-travel ini, kag crowded, kag fully ventilated ang lugar, as much as possible, i-practice man diri ang safe sex, i-limit ang mga partners, kag magamit gid sang protection. Kag ang tanan diri Bombo Cham, limited lang man yung information kasi last time na report naman dito nga hindi na to mahibaluan kung diin ang lugar, pila ang ilang edad,
bangod nga ang information subong nga gin-release sang Iloilo City Health Office ang gin-aprobahan sang Department of Health bangod nga, so it means Bambot Syam is hindi siya maka-release sang any information pa. Amo lang tong napang-mention na tanan ang gin-allow, gin-aproba sa Department of Health bangod naga-focus sunod diri sa ila sa preventive measure kag ang kinanglan lang man ang number of cases for planning for actions kay parehas lang man ang preventive measure regardless of age, sex kag address. So wala na to kuno ga matter kay parehas lang tanan ang ginahatag na pagbulong preventive measure sa mga bisan ano pa ang edad diin sila nagapuli kag ang ilang sex or sexuality or sex Bambot Syam. So ang kumpirmado ang una nga kumpirmado diri nga kaso sang monkeypox o kun ang mpox na tigayon na ini siya nga mag-ayo fully recovered na ini siya as of June 5 ini siya Bambot Syam. So fully recovered ang mga lesions ito ko no nag-ayo na ini siya sunod diri sa Iloilo City Health Office as of subong nga adlaw gipagawa nila nga impormasyon. Pabati bila nato ang ato ng interview kay Dr. Mary Ann Diaz, ang head ng Iloilo City Health Office. Mpox cases in Iloilo City as of June 9, 2025. The Iloilo City confirms 6 laboratory confirmed cases of monkeypox in Iloilo City. Of this, 5 are males and 1 is female. The first recorded case has fully recovered as of June 5, 2025. To date, a total of 12 cases has been reported, 6 confirmed and 6 suspected. All suspected cases are currently undergoing laboratory confirmation. All patients are in stable condition, receiving appropriate medical care, and currently under isolation. Monkeypox is primarily transmitted through close, prolonged physical contact, including skin-to-skin and intimate contact such as sexual activity. It can also spread through respiratory droplets, contact with contaminated materials like beddings, towels, and clothing, and lesions or body fluids. The Iloilo City government, through the City Health Office, is working closely with schools, barangay officials, boarding houses, religious groups, BPOs, transport sectors, regional offices, and other sectors to strengthen preventive measures and contain the spread of the virus. So our orientation on monkeypox with emphasis on the preventive measure is ongoing. The public is urged to cooperate by practicing vigilance and caution in all social interactions, seeking early medical consultation if symptoms occur, reporting symptoms honestly and accurately, isolating promptly if symptomatic, following key preventive actions such as regular hand washing, wearing of masks, pants and long sleeves when in public or traveling, avoiding crowded or poorly ventilated spaces when possible, practicing safe, responsible sexual health, including limiting partners and using protection. That were given to you are with the approval of the the Department of Health circular order. No, so we cannot just divulge any information without their approval. So all this information that were given were approved by the Department of Health. No, we are more on the preventive measures. So I think what we need is just a number. No, what we need is the number for planning for actions. Okay, it doesn't matter if you know we have the same preventive measure regardless of the age, the sex, or the place wherever our cases belongs. No, kay hindi man na kay siling nga kung ang 50 years old kag ang 20 years old no lain ang iya nga preventive sa 50 years old, lain man ang iya preventive measure sa atin nga 20 years old.
lain man ang preventive measures sa female or sa male. Or lain man niya ang preventive measures ni ini nga barangay kung may-ari di siya sa barangay nga wala sang kaso. They are all the same. Ang aton nga preventive measure nga ginapa-implement sa aton nga siyudad sa Pilipinas. Si Dr. Marian Diaz, head ng Iloilo City Health Office, Kabambatang. Be vigilant and ano ganito? Aware, especially, maging vigilant sa social interactions. Be vigilant, social interaction, ano pag ito ganiban? Seeking early medical consultation, isolation. Nahamuot lang ako kay nga man, ang mga pamaagi para nga malikawan ini. Ang mga pamaagi para nga malikawan ini Bombo Pauline, no? Matigayon lamang kung may ideya ka kung diin ang impacts. Di ba? Hindi ka kuno magpadugay sa social interaction do musna. Ano pa ginto? Likaw sa madamo public places. So ano ni mga public places? Mall, eskwelahan, travel, opisina. So public utility vehicle. Yes, public utility vehicle. So paano kita mangin vigilant? Kundi kita balo, no? Preventive measure palariho man lang. So, paano kita maka-prevent? Kiway ganin ato mabalaan kung diin. Hindi man niya makabig-abi siniyang discrimination nga kung for example, mahambal ako binga sa barangay Tarugtog may impacts to. Naturalmente, for the sake of prevention and being vigilant, hindi ta magkadto sa barangay Tarugtog eh. Di ba? Bombo Pauline, palariyo man lang ang preventive measure, hambal ganin ni Doc. Kung anong preventive measure sa 20-year-old, same as amo sa 50 years old. 15. Oo. How can we prevent? Isa ka pamagi sa prevention is to identify kung sa diin hindi pwede kita magkadto. No? Daw parehas lang na nga matupa ang bomba. Matupa ang bomba, dapat mangin vigilant ka mo, ha? Diin matupa ang bomba, ma'am, sir? Sige, basta vigilant lang ka mo. Paano man sa aton sining mga kauturan, paano makapanawagan sang vigilance kag hindi magpanik kay why kita gani kabalukon sa diin ini. And mind you, sa aton sining mga kabombo, hindi man makamamatay ang impacts. Hindi bla? Tapos, nagkakairitar ako, bumbo pa okay, dumingin ang kutot ni sa akon. Lumasin siya mo na nagkautod-utod akon nga. Doon nagkakanula ko, hindi ka concentrate kay sos, among gimaniguro kung sweet ka bala, ginasubayan ka, agoy, sweet. Anyway, no, amo na to. Unlike sa COVID, no, hindi tagin man to ya makita sa aton sining mga kabombo, airborne man to. Pwede man to makalaton simo through droplets, so on and so forth. Ang isa pa gid nga ginaduso pa gid sinadri nila nga ginahatagan gid sang emphasis kay matransmit kuno ang mpox pinaagi sa safe sex. Bumbupaw. Tapos we keep on reminding sa publiko nga dapat isa lang ang
partner, hindi na mag-multiple partner. Paano man, dugalibog ang ulo ko sa aton sining mga kabumbo. Of course, ways to prevent ini. No? Measures to prevent nga ma-acquire ka sang MPAX. But ang punto is that ginarespito naton ang pagsulundan kay ambagan ni Mayor Jerry Treñas, ginarespito that may pagsulundan ang Department of Health nga hindi dapat ma-divulge ang pangalan, no, sa aton sining mga kabumbo. Pero kung tani pinagi bala sa ginaduso ni Kagado Alan Saldivar being the chairman sa Committee on Health and the CC Councilor Sedfrey Cabaluna nga ang style or ang plastada sa pagtumod sang mga confirmed cases parehas man to bala last time sa COVID nga sa barangay amo ni may ara dira zone 5, zone 1, zone 2. So i-isolate sila. Pag-isolate sa ila, tiyang tao hindi magkanto dito. That is not discrimination. Hindi man na discrimination. Amo na ya ang tawag nga ginhatagan mo sang information ang tao for the sake of prevention nga hindi siya magpalapit dito. Hambalon ta lang karon 5 ka bayi, 5 ka lalaki, 1 ka babayi, dapat mangin vigilant kita. Amo sini mo santo no social interaction, likawan ang matamo sini nga ang matao sini nga lugar, public places, so on and so forth. Why kita gani ka balo? Kung taga diin to sila, biskan barangay na lang abi ihatag. We've been through all this sa aton sini mga kabumbo last time sa COVID. Kag hindi na naya siling nga mga discrimination pa. That is how you inform sa publiko para nga makalikaw sila. No? Kay hindi man ini makamamatay. Naka-recover na gani ang una sini nga confirmed. No? Ang punto lang sila dira is to isolate, hindi sila pagkantuan. Hulaton nga mag-ayo sila kag parehas man to bala sa COVID. Pag-ayo nila may certain period of time nga dira itapusanay ang 1 week abi nga isolation pagkatapos sila balikan ka namon sikapon ka namon kung fully recovered ka na welcome to the outside world again. Pero Bombo Pauline, no, personal opinion ko ini sa aton sini nga mga kabumbo, eventually mangin makamamatay ang MPAX. Patiha ko. Ang makuta ko nga Bombo Cham. Ako no personal opinion ko no eventually mangin makamamatay ang MPAX nga man. Lesson learned na ang COVID. No? Kung lang tawon sini ninyo, na ano lang ta mo, naburyo lang ta sang massive information, ginunahan sang kakulba, panic, in terms of coronavirus disease, kay di balati, unknown pa adto siya that time. So, may mga pag-positive ang mga ginbawian sang kabuhi adtong may mga comorbidity. May mga ginabatsyag na daan nga balatian. Now, ginpang-isolate sila during the time kay bag-o pa lang niti, siyempre gapangita pa sa pamagi agud nga mabulong or may bakuna or whatsoever. Ang stress level, grabe ang pagsaka niya, Bombo Pau. Kabalo ka naman kung tagalumapaw ang stress level sang isa katawo, anxiety, depression, makamamamatay ina. Plus, comorbidity, may balatian ka, stress ka pa, gamay-gamay lang ginabatsyag mo, panic ikaw. Amo ng equation para sa sudden death, abi, kumbaga, sa aton sining mga kabumbo. Kung magpadayon ini nga edad
gender lang ang ihatag nga information sa aton, eventually, no? Stress will catch up sa mga infected sang mpox, no? Manginpraning ang mga tawo. Dira na siguro pahilayo lang ginaunahan ko na nga daan basi kon magtali naman kita diri sang fatality sa mpox. But kung katulad sa mga ginahatag sini nga mga information, a 24-year-old male residing at Barangay Tarugtog, Zone 5, District 69, was diagnosed or naging confirmed abi ang kaso niya sa mpox. So, may information ng tao nga that certain place, di kita na magkanto na. Or may mga tao nga nagikan dira sila nga area, so diri na ni makanto ang preventive measure. Medyo madistansya ka na kung may ginaistorya ka nga taga Zone 69 from Barangay Tarugtog, no? Suksok ka sang face mask, pwede ka makakonverse gyapon sa iya, hindi ka lang makapadugay, nagadistansya ka. Pero ikumparar mo kung why kaya ka balo. Pagpuli mo tos balay mo, nakaistorya mo to gali, tupad mo sakay sa jeep. Or kung sino daw upod mo sa opisina, gay posipos lang to kay nakulbaan nga mag-absent, kay kung mag-absent siya, no work, no pay. Na-impacts na yagali nalatnan ka na sininiya, kay upod ka mo sa isak trabaho, pagpuli mo to. Ikupo-kupo mo man to sa imo, sini nga bata nga sa sulod sa 8 ka oras, way ka mong kitanay. Kupo-kupo mo sa imo sining asawa, sa imo sining bana. Ipagadason nga daw tingala ka trang kasos latanan. Pati ikaw. Diin ang mas dangerous dira, diin ang mas makaharadlok dira. Ara bala dira ang espiritu sang pagkabigilante. Makabing naton bilang that is the best way to prevent sa paglaptas ng mpox. So dapat ang aton sini nga gobyerno, particularmente ang Department of Health, strategize na sa mga pamagi, hindi na kita magbalik to ya sa why na yan sang kulbaan na isubong kag why na yan ginakabig ini mga diskriminasyon nga kung ano sa simpo COVID di ba lang yung normal na kita subong, Bombo Pauline? So, amo na gani Bombo Cham, ang Iloilo City Health Office man niya hindi man basta-basta makapagwa diri sang information. Kaya nagasalig man to sila sa may Department of Health, particularmente dito sa may Central Office. And amo ni gani ang medyo mapulupinot gid kay apektado man dring ari sa lokal nga nagahulat-hulat man balasang confirmation, additional information kay tin iban or halos na nagakahangawa man sa kaso bala Bombo Cham, pero amo na ang latest information diri nga gin pagwa man sa Iloilo City Health Office adugang pa diri nga do hindi ini sila makahatag sang data adlaw-adlaw bangod man sa mga proseso nga ginahulat nila na ang mga lab results bala didto pa na gina-proseso sa may Research Institute for Tropical Medicine RITM. So ang panigani last dito ang ginaduso sang city government gin-call bila diri ang ara naman siya on process na i-authorize ang local molecular laboratory agud mag-conduct ng local mpox testing agud nga masunod dayon bala ang nagasaka nga kaso sang mpox diri man sa syudad sang Iloilo. Kag madamo sa aton sini nga mga isolation diri isolation building antong gingamit sang pag COVID man bala pwede man tuguro magamit subong kag ma-activate to liwat. So amo na aton sini base sa city government pwede man sila makaduso, no? Or ang local government unit siguro base may kinamatarong man or they can provide information may sindihan ta kung wais ang pangalan, no? Pero ang lugar kung tani mas labing maayo gid Bombo Pauline. Sige.
So mana ang latest mandari nga information na kuha diri naton halin man sa Iloilo City Health Office amo lang na ang padayon nga ginapanomdom na sundon man ang mga bagay or mga steps man agud nga malikawan ang MPOX Bombo Champ. Sige. Ni si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Paulina Piliora. Why kita yan nagabasol sa City Health Office or even sa city government or sa kay Mayor Jerry Treñas kay they are just following protocol, no? But masubo man sini iya pinsaron nga hindi punggol nga protocol niya mo ning makapalain gid pila kadlaw sa aton mo sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kabay pa nga i-konsiderar kag may makaduso man dira kag last time to ginduso na ni gani sa mga konsyales naton ti kabay pa i-konsiderar ini ang pag tumod sa kundin nga lugar para for the sake nga hindi pagkantuan sa mga tao or likawan anay sa mga tao for that matter for a certain period of time until such time nga maka-recover na da sila at pwede na liwat nga maka-mingle, no, sa pumuluyo, no, sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. 28 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Dalas dason tanala ni Bombo lang aton sining pagplastar sang mga balita kag impormasyon sa aton sining pagpangalagad. Subong nga adlaw ginkasa sang Iloilo City Engineers Office ang diklag sang mga drainage sa palibot sa syudad sang Iloilo. No? Ang napanguha sang City Engineers lunsay mga basura. Kag ining mga basura mga biyan ang bukusan o ang kalabanan sila diri amo iyang mga plastic bottle. Ining botilya sa mga ilimnon balangayara sa plastic sa aton sini nga mga kabumbo. Tinagalibog ang ulo naton paano na nakalabot nila sa drainage sa diin halin. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung lang taon naton banwa, resulta ini isang irresponsable nga pag-dispose sang basura. Hamakon mo sina nga lunsay mga botilya or plastic bottle sa aton sini nga mga kabumbo. Ang pagka-irresponsable si Sir Joel lang, Erasmia, sa aton sini nga mga kauturan. Ang pagka-responsable sa isa katawo, dako-dako na ang kontribusyon niya sa para iya nga mag-clog up ang aton sini nga mga drainage. Tiyamakon mo, hindi lang ni isak tawo. No? Pila kita diri sa syudad sa nga Iloilo kung why isang patugsiling kag irresponsable kita maghaboy sang aton or mag-dispose sang aton sini nga basura, particularmente mga plastic bottle kani. Amo ning mangin resultaw sa syudad sa nga Iloilo. No? Mangin mabahaon. Sa tagsa iya ka mag-ulan, magatuhaw ang water world. I-check na lang linya ni Mr. Joel Hirasmia, ang Chief of Staff sa City Engineer. Sir Joel, si Bombo Chamini, good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham, good afternoon gid sa imo Tagpalamati. Kumusta, Sir Joel, ang inyo sining pagpatigayon sa pagdiklag sa mga drainage naton diri sa syudad sa Iloilo? Nasiplatan naton sa Joel do kalabanan basura gid ang unod sa mga drainage. Yes, Bombo Champ, no, nakita na kagigina ginpagwa tagid ang declogging team during nagaulan gid, no, para ma-observe gid naton kung ano ang diferensya gid sa mga drainage sa although nga mga dagko nga mga drainage pero nga nagabaha man ta Japon. So isa kagina nga ginbuksan namon dire sa may lapas sa plaza, no, tubang sang Catholic Church. Nakita ta, Bombo Champ, ang nagakadamo-damo gid nga plastic bottle, mga basura gid nga ara sa dalom sang drainage.
Mga estimate mo sa Joel, mga ano kadamo ang nakuha nyo dito, na-extract nyo? Yes sir, kagina no, gin ano namon almost mga tunga sa mini drum truck ang nakuha namon nga mga basura dito. Dira lang na iya nga area, sa may area lang sa Plaza Lapas. Yes sir, kung makita ta sir sa iban pa gid nga mga areas no nga ginadiklag namon. Same man sir ang mga gakalatabo. Damo-damo gid nga basura nga gakakuha namon sa dalom sang drainage. Bisan ga ulan gin birada nyo gid gina sa Joel? Yes sir, kay actually kung i-walk through mo lang sa sir, wala tubig ang mga drainage sa dalom no. Sa aton mga dagko nga drainage wala unod. Pero kung nagaulan sir, maalsa gid sa sir ang mga basura dira ka makita nga kung ano gid ang nagaklag sa mga main drainage ta. Pila ka area kagaina ang inyo siningagin diklag sa Joel sa Siningadlaw bisan nagabubong ulan? Dira sir no gid patutukan ta nga nay ang dira sa may lapas sa plaza kay gusto gid namon nga isolbaro na ang lapas sa area pakadto sa Huerbana kay kun kisa sir kung nagalukso-lukso ang obra sang declogging team ta so kung bagado hindi mo makita ang progress sang ila obra. So sa subong may mga plano kami sa declogging nga punduan namon ang isa ka area nga pahubason ginamon hasta nga masolbar na namon ang tubig baha dira. Magluwas sa declogging makabulig man tong last time ang ginbuksan idyo nga drainage dito sa may area sang Divina Gracia Lapas sa Joel? Yes sir, dako to sir nga bulig man no kay ato sir nga ang ginbuksan namon outfall ato siya pakadto sa Alalasan going to pumping station nga bag-o dito sa corner sang Don Esteban. All right. Bangod sa sining mga pagka-discovery kag pagkakita sang kung anong unod sang drainage naton lunsay mga basiyo sang or mga plastic bottle may sarang balay ikaw sir nga mapilar sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo? Yes sir no, ang isagid ka problema ta no ang pag-dispose ng basura. Pangabay ko tani sir sa mga pumuluyo sa diri sa nasakupan sang syudad ta no. Maging responsable kita sir sa pag-dispose ng aton basura kay makahalit gid sa aton tanan ang pasapayan ang paghaboy naton sa basura. Makita ta sir sa mga pictures ta nga ara gid ang mga plastic bottle ara dira sa dalon sang drainage ta. Alright, may plano pa kamo the next day ko sa di naman nga area or sini nga semana lapas lang ginanay Sir Joel tutukan? Actually sir, may tema kami sa iban nga areas no kay ginatunga sang team leader ang iya team para lang nga matagaan taman atensyon ang mga liter diri sa amon opisina. So sige ni sir ang hasta nga makabulig kami gid nga mapaganagan ang tubig baha sa syudad ta. All right, sige. Sir Joel, thank you so much for your time kag sa mga informasyon gin-share man diri sa Bombo Radio. Thank you man sir kag mayong hapon gid sa imo tagpalaman sir. All right, diri wavit si Mr. Joel Herasmia, Chief of Staff ni Engineer Salvador Badong Pedregosa. Bisan nag-ulan, nagagwa gid ang team galing kay ang punto sina dira banwa kun way gaulan tindi mo man mabalaan nga puno sang basura ang isa ka drainage. Kung mag-ulan, masudlan sang tubig, galulutaw mga plastic bottle. Sa aton sini nga mga kabumbo, so isa ka muna kuno nga truck muna kadako mini dump truck na natunga man kuno nila do lapit-lapit na lang mapuno tiyamakon news na banwa sa aton sini nga mga kuturan, no? Hindi lamang kay isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 ni katawo, no? Ang irresponsable nga naga-dispose sa ila sini nga mga basura nga nagalabot sa aton sini nga mga drainage. How much more kung mag-isa ka gatos, 200, 300? Amo ganin ibanwa nga tagsa ka magtupa sa nga ulan. Gakuriit kita, particularmente sa mga area dira sa may distrito sa Lapas.
Dalan Huermana, sa may Divina Gracia, no? Sinikway, iban pagin nga mga lugar sa aton sini mga kabombo, particularmente na ang Plaza La Paz nga ginabaha, gakuriit kita, no? Pero isa sa mga balasulon dira kita man mismo. No? Kay irresponsable man kita sa pagdispose sa aton sini mga basura. No? Kabay pa nga sa makakita sini sa aton sini nga Facebook Live. No? Dako na nga bagay kung amat-amat kita nga mangin responsable sa pagdispose ng aton sini nga mga basura. Hindi lang kay pag-ihaboy dira iya sa kung sa diin lang nga posible magsulod sa aton sini nga mga drainage. Kag magtuga naman sa nga pagdanaw or pagtuhaw na naman sa water world within the district of La Paz. Pero ining trabaho, hindi lamang ni kayo nagatutok sa District of La Paz, kundi may mga areas man nga padulungan ang isa pagin ka team sang City Engineer sa office agud nga magpatigayon man sang pagdiklag kag pagpangwa sang mga basura nga amo karon ang nagabara sa aton sini nga mga drainage. 37 minutos na nakaligad sa takda sini nga launa. Pagbalik na to na banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon, basura sa gyapon. Pero dito naman niya sa Sunset Boulevard, ang General Services Office mapatawag sa notice of hearing kung ma-identify na ining mga barangay ngay may madamo sini nga basura sa ila sini nga waste trap. Kay nagdagsa naman kuno tong basura dito sa may Sunset Boulevard. Kag ikaduhang adlaw sa Brigada Eskwela, nabudlayan, no? Nangin mabudlay kay man maulano ng tsimpo. Ang mga eskwelahan kuno, mga bulutuan, butangan man sang isolation corner para sa MPAX. Balikan ta mga dalakuan pang mga balita sa aton sini pa rin nga pagpangalagad diri sa Bombohanay sa Udto. Sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo. Bombohanay sa Udto standby, balikan tang linya ni Bombo. Pauline Piliora. Ini may kantanan sa plano sang General Services Office nga magpatawag sa isaya ka notice of hearing kung ma-identify na nilang barangay nga may madamo nga basura sa waste traps kang gin-install dito yan sa may Sunset Boulevard. Habakon mo ang gobyerno mapahimo sang matahom sini iyang proyekto. Here comes sa mga pumuluyo, here comes sa mga taxpayer, sila man iyang nagahalit sini, dapat kita mismo magatipig man sini mo. But hindi lang kay basura sinadriya ang problema sa Sunset Boulevard. Madamo pa sang mga problema sinadriya banwa nga later on dapat sinimahatagan sa nagakigo ing tulupangod. But now focus kita sa sining basura kay nagtuluhaw naman nagdagsa naman kuno dito sa may Sunset Boulevard sa pag-assess sa General Services Office. Bombo Pauline sa report, please go ahead.
nagdagsa liwat ang mga basura sa bahin sang Sunset Boulevard. Inibase man sa latest nga impormasyon nga nakuha diri naton sa General Services Office. Kag sa aton gipagigangutan ang head sang nasambitan man nga opisina nga si Engineer Neil Ravena, iya diri ginpahayag nga last Sunday nakita diri nila nagtaob abi Bombotsyam, and dito nagtuluhaw naman ang mga basura. Kasi last time dito binugkos ang nakuha nila na sulod sa mga garbage bag. Diriya is mga nagalapta ng mga basura, usually mga foreign waste ini siya or hindi mismo bala nagalalin dara sa mga area. Sunod diri sa kay Engineer Ravena nga posible is dara man na siya sa area nga kung magtaob bala ang tubig sa may river Bombotsyam, kung magnubo naman liwat masangit ini siya sa mga mangroves dira bangod kay nagadamo man ang ginatanom dira nga mga mangroves no, kay ligad nagpatigayon man sang tree planting activity upod man ang DNR, ang Iloilo City Government, but ang munisubong ang nangin na problema manira amo na nga nagapahanumdom ini sila sa mga Ilonggo, mga pumuluyo man diri sang syudad nga hindi lang basta-basta magaboy man sang mga basura bangod man nga dako ang epekto man diri kiti sulit naman bala nga ginahambal diri o ginapanumdom man sang aton nga mga gobyerno, NGOs diri Bombotsyam, pero ang General Services Office ayawan bala kasunod man sa mga basura nga nagadagsa dira. And last time dito sunod kay Engineer Neil Ravena, nagambal naman ini sila nga ma-install ini sila sang waste traps nga ibutang ina sa mga barangays, mga coastal barangays, ginagyan usually sang Iloilo River. And dara kung butangan nila sa mga waste traps dire Bombotsyam, ma-identify nila kung diin dito ang mga barangay ang may pinakadamo-damo nga basura nga nagahaboy sa mga kilid sang suba naton. And dito man kung ma-identify subong ongoing pa ini ang pag-ubra nila, wala pa gid man fully ma-install apang kung matigayon ini siya kag ma-identify dito kung anong mga barangay may pinakadamo sang basura. Last time kuno 18 ini siya ka barangay ang usually coastal barangays ini siya, but subong kung ma-identify dili nila o kung dili nila ang mga barangay nga may pinakadamo sa basura, mapatawag ini sila or may notice of hearing ini sila. Kaya dito ubrahan man sa nagkakaiko nga tikang good nga hindi na bala magsulit-sulit ang problema. So sunod diri sila ang basura gid nga kuwaon, siguro daily ini sila kuwaon kung ma-install na ang waste truck sa kada barangay sa mga boundaries dira padulong man diri sa may stretch sang Sunset Boulevard. And amo man nga hindi mo man abi ma-recycle ini mga basura nga usually ara sa tubig kag madugay-dugay naman nga nakahulom kay mataas ang iyang moisture content, so hindi mo na ma-recycle diretso na lang gid sa may Kalaunan dam site didto. Bombotsyam, pabati bala naton ang aton nang interview kay Engineer Neil Ravena, ang head ng General Services Office. Sunday gin-check ka ang Sunset Boulevard kay nakita tanong damo naman sang basura sa aton nga areas wherein dito ta nagtanom no sa mga mangroves naton, more or less mga 3,000 na ka mangroves gintanom ta. However nakita naton damo gid sang basura. So based on our initial investigation, halini sa dala sang tao no. So when I say nga dala sang tao, so may mga sources ni siya no nga mostly ara sa easement no sa aton nga Iloilo River. So ginadala sang tao paghunas mahawiran sa mga mangroves, so hindi na siya maglutaw liwat no. So ang ginaobratan ni ginatipon tatanan, so giapilar kita no sa aton nga pamuluyo nga hindi tani maghaboy sang basura no, sa aton nga river kay it will clog sang aton drainage system no. Amo na ginatunaan man sa aton pagbaha kay kung magtaob nakita nyo nagasulod ang tubig man sa drainage system naton sa outfall. So normally sa outfall siya no, nag-ubra na kita mga waste traps no. Dugangan ta pa aton waste traps para ma-identify ta kung diining sources ang aton nga mga basura. So na-install na ini sir ang waste truck? Ongoing subong no, kay sang last week lang kami naghatag sa ila instruction kung diin nga mga areas dapat ang waste traps kay gin-identify kung boundaries para ma-identify naton mayo kung diin ang sources ng mga basura. Ma-install to sir ang waste traps every to siya kuwaon? Every boundary sang barangay gina-install ang waste traps kag daily kuwaon ni siya no.
Actually, may mga records kita for how much no or ano kadako nga volume of waste ang ginakuha naton sa atong waste traps. And nagataas na naman ta, no? Naga 700 plus na naman ta kita subong per day. No? So, sa una, napanubo na ni naton into 400 and 300 kilograms per day. Subong nagtaas na naman kita. So ano ni sir, ang ato nga mga basura, foreign waste siya gali? Yes, no. Actually, dra lang na sa area, no. I believe dra lang na sa area kay malabot sang tao kag masulod ya sa mga mangrove areas. So sa ulihi mahawiran sa mga gamot sang mangroves then amo na maghunas makita nato ng mga basura nga nagkalabilin. Sir, lastly, if ever nga matigayon naton ma-install, magamit to naton ang mga waste traps naton, katapos makita, ma-identify naton nga sa amo ni gali ang barangay ang pinakadamo, ano maobra din naton sir? Ano nung obrahon naton sa basura? Yes, mapatawag kita. Notice of hearing sa amo na particular nga barangay nga na-identify naton nga dra nagahalin ang basura. So na-ubrata na ni sa nagligad, no? Actually may 18 barangays kita along Iloilo River. So we will do it again so that ma-identify gid kung diin ang sources ng basura para ma-eliminate natin ang basura sa Iloilo River. Ano matabot na sir sa mga basura? Recycle siya or Usually ang basura nga alin sa river naton is medyo mataas ang moisture content which is not good for recycling, no? So kag may ko siya, so may contamination. So iyan mo na lagi sa palakang. Yes. Si Engineer Neil Ravena, Bombacham, ang head sa General Services Office. All right. Sa piyak nga bahin, Bombacham dalon na lang man naton bangod ikaduwa subong man nga adlaw sa ginapatigayon man nga brigada eskwela sa bahin man sa Department of Education masugod sang nag-kick off ceremony inyo sila kahapon nga adlaw June 9. So batira diri ka mga eskwelahan man ang nagtuad nga nabisita man nato no kagina sang agang payag nila do mabudlay subong magpaninlo bangod man nga nagaabot-abot bala or pugtak-pugtak ang pag-ulan kag mabaskog man ini siya. Hindi lang man diri sa bahin sa syudad sa Iloilo kundi sa pilaman ka mga kaprobinsyahanan sakop man sa Western Visayas. So sa atong dirigin pakigangutan ang duwano ka mga faculties man sa La Paz 1 Elementary School nga si Mrs. Victoria Saturnino ang master teacher 2 sa La Paz 1 Elementary School. Kaupod man diri niya ang OIC Anay kay on leave ang ilang principal si Mr. Vicente Kong iya dirigin or ila dirigin pahayag nga ang mabulubudlay dira pagbalabang cham kay struggle na dira sa may bahin man sa La Paz Plaza kay we all know nga kung magbaha mata or mag-ulan taas dira ang baha sa palibot kay nangin last time so nangin issue man to ang gintabunan bala ang outfall dira sa may bangga man sang Divina Gracia so affected sila nga kung magtaas dira ang tubig sa may La Paz 1 dira di ba nabuing sila considering kagabi gani nag-ulan pagkaaga pagbalik ko na nila sa may eskwelahan may stairs na da sa ikaduwa nga lintang do dira hasta ang baha kay usually kung mabalaan nila nga mag-ulan katawagin na sila sa sikyo nila matabunan bala ang gate para hindi magsulod kay dira na da ang bulwada or gagwagid or nagasulod ang tubig baha halin dira sa may bahin sa La Paz Plaza so kagabi wala sila nakapreparar. And then amo to nagsulod ang baha amo naman ang nagadamol bala Bombacham ang layon kasi paman ka adlaw nagbakasyon man syempre ang atong mga manunudlo and then amo na pangpalafon to nila ang mga layon and then amo tapang tulugan dito and considering man nga nagabaha ang basi bala posible madata naman di or palayo lang madata ang kaso sa dengue amo naman yung ginaobra nila nga after diri nga matiluan na tanan matapas na to ang mga matag-as nga hilamon on Saturday makapatigayon ini sila sa meeting ibrahon lang nila maplatar lang tanan ang mga eskwelahan bilog eskwelahan mga hawanan amo ko mapatigayon ini sila sa meeting and then may gina-drop na sila nga tablet bala bubutang sa mga stagnant water agud hindi na bala maitlugan sa lamok so kabahin man dira na istoryahan man natong kagina ang kaso or nagataas nga kaso sa monkeypox o monkeypox na hopefully hindi naman taas pero sa ila
nagsuhestyon man diri or nagpatigayon man ini sila sa pagsinapol upod man ang City Health Office nga kung mag-open man diri ang klase, may babutang ini sila sa isolation corner bala babot siya kung may ara ini sila suspected cases nga gagapakita ang bisang simptoma sang kaso sang impact ibutang dara nila ang estudyante, tawgan ang ginikanan, ang guardian kag i-report nila yun sa malapit man nga rural health unit or sa ilaman nga health centers, mabotsyang and contact man dito sa City Health Office. Amon kubong ang gina-considerar nila pagbuwas nga adlaw diri sa bahin sa Lapaguan, may patigayunon man ini sila nga pagsinapol pangunahang diri ni Mr. Vicente Quijong kay siya man ni ang nag-upod sa City Health Office that time no sang last first week of June sang nagpatigayon man sang pagsinapol babot siyang pabati man naton ang aton ng interview and statement man diri ni Mrs. Victoria Saturnino ang Master Teacher 2 sang Lapazuan Elementary School kag ni Mr. Vicente Quijong ang officer in charge sang Lapazuan Elementary School. Kung nag-opening kami, successful ang amon opening sa Brigada Eskwela 2025. Nag-abot ang amon mga bisita, ang aton fire brigade, ang aton policemen, policewomen, kag ang barangay kagawa, barangay captain, sa barangay Kaingin, kag ang iban pa nga mga opisyalis, kag stakeholders sang Lapazuan Elementary School. Kag malipayon gaminant gayon kagapon ang amon nga Brigada Eskwela opening sang hapon. Kay syempre sang aga nag-kick off sa Nabitasan Elementary School. So pagkahapon sa kada eskwelahan kag isa na kami ang nag-open sang brigada kag successful man kay mga ginikanan ari bisan malain ang tiyempo nag-abot gid sila kag magbuligid para sa aton eskwelahan nga mangin prepared gid kag ang eskwelahan naton mangin matahom para sa aton pagbalik sang kabataan sa sining 2025-2026 school year. Ang amon nga brigada bisan hindi man tanan nga ginikanan ara pero at least nahibalaan nila nga nagsugod ng brigada. Kag subong bisan malain ang tiyempo nakita naton may nagama't-amat na daginot abot. So bisan gamay-gamay lang na sa karon madamo na kay bangod na malain ang tiyempo kag ginasang aga kay bangod sa ulan. Apon gid sugudan na in pang na nila lampasuhan, dagnasan, in pang kuha ang layon nga nagkalabilin-bilin sa kilid-kilid sa mga kwarto. So tanan halos sa din sang aga hasta sang hapon gid padayon nila ang paglimpyo. Kag sa subong pagid nga adlaw as tagid na mangin preparado ang school sa Lunes nga aton opening sang klase. Na-mention kagina ni may pagbaha affected gid kamo dire kay especially may mga iban nga drainage naton sa syudad dire hindi gid working well. Pero ano ang pagpanghanda nyo man dire batok sa dengue, leptospirosis, mga sakit nga makuha mo sa ulan, sir? Oo. So actually ang amon sinabalang nga ginahimo na lang gid na kung during magbaha nang nagpaobra na kami kanday mambik sang daw Trump na baladira sa may gate namon na gina-instructionan lang namon ang guard nga kung mga like for example nagaulan abitong ang gabi so hingagawon nila ka butangan sang Trump ang gate kay dira usually ang volume sang tubig nagabuslog pasulod diri halin sa plaza. So by that naga-minimize ang pagsulod sang tubig sa sulod sang ground sang school. So pero sang during this vacation time daw wala gid kaano ang guard namon kay bag-o sila wa ay bala ma-instructionan ti sumulod gid that's why nga daw dalom gid that time ang pagsulod. So ang mga classroom subong nga ara sa Nubo naga nang damo sang layon bala nga as of now o damo sila na ginaubra didto sa ila kada classrooms. In preparation naman sa dengue, so naga-coordinate man si Mambik as clinic teachers, naga-coordinate man siya sa City Health and may mga ng tablets gani na ginabutan sa mga stagnant water na ginatatimplayan na kagiba siya malang dira sa mga stagnant water. So para mapatay ang itlog sang lamok. And then from time to time, nagamisting man kami
ng this coming Saturday gin schedule gani na kun nga mag-misting. This coming Saturday. Kay patapuso na lang namon anay ang pagpanghimo sa kwarto kag sa mga immediate surroundings ng classroom sa mga teachers kag ang amo pa-misting namon para nga at least matabog man ang hilam. Kag ang mga hilamon subong ginaamat-amat na namon pangkat. So by pagka Saturday ano na siya ang ready na siya for misting. Diri naman to sir, since as we all know, data ang kaso sa MPAX diri sa Iloilo City. What are your preparations in connection with the City Health Office? Last June 4, nag-conduct sang orientation sa mga school heads ang City Health. So dito man ako nag-attend kay that time I was the OIC kay si Ma'am Welmy namon nag-seminar sa Cebu, so ako gin-appoint as OIC, so ako ang nag-attend. So ano man kami sang City Health orient man kami on what are we going to do in preparation sang impacts kay amo man nagani daw kasubo man no kay aside sang COVID may impacts pa, pero nag-explain man sila nga although hindi man siya alarming kag hindi man siya kapareho sang nga deadly, so gin-advise lang kami nga kinanglan may isolation room kami just in case i-observe namon ang mga kabataan nga kung may mga bitog-bitog na sa lawas nila, so gina-advise kami nga i-isolate dayon. So tomorrow ma-meeting kami all faculty teachers with Ma'am Wilmy as our principal. So mahambal gani ako kay Ma'am nga ma-talk man ako sa meeting namon kay ako ang nag-ano sang impacts. So i-reiterate ko i-redisseminate ko ang gin-orient ko sa about sa impacts nga sa kung in kaso sa classroom may na-observe ang mga teachers. So, ma-prepare man sila sang isolation corner sa ilang room so that nga kung may ma-observe kami dira nanay siya namon din i-call ang parent immediately nga sugaton ng iya bata and then i-advise nga ipa-check up sa near neighboring clinic or sa ilang mga barangay health centers. Si Victoria Saturnino ang Master Teacher 2 kag Mr. Vicente Quijong ang Officer in Charge sa La Paz 1 Elementary School, Bamochang. Makabulig man tuguro ang gimpatigay nga diklaging to sang city engineer sa Bombo Polen kung pagdanaw-danaw lang isa sa mga concerns nila. Hopefully, Bombocham kay yung mga gagmay pa nga mga estudyante eskwela bala sa La Paz 1 Elementary School. Hindi lang man sa La Paz 1, mga elementary students kag iban wala man nga bala mga buot nga halungan kaugalingon nila maubog bala sa baha damo sang masakit or mga balatian man ang ilang ko. Hopefully nga matagan gid isang nagakaigo man nga tikang hindi lang man dira sa lapas ining mga drainage system naton kati madamo na sang apektado, especially manog balik na ang klase sa June 16, Bombocham. All right. Ini si Bombo Pauline Dinitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo siniiyang follow-up report. Di sa aton sini nga mga kabumbo amuning isa sa mga major concerns ang pagbahagid kag ang tingulan nga tsimpo nga daan natuon man niya sa pagbukas sa sang klase. Sa aton sini nga mga kabumbo, so hopefully may although nga may mga lihok man ang mga teachers sa bahin sa Department of Education kag sa bulig man sang pila ka mga parents, ang aton pagid sining nga mga insya sang gobyerno maghatag man sang nagakigo sining nga pagtamod sa sining mga problema nga mahatagan man sa nagakigo sining iyang solusyon. Sige, may pila pa ka mga dalagkuan karon nga mga balita. Bantayan nyo lang diri sa padayon naton nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine.
Isibombot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 8 to 14, 2025.
ang inyo paborito nga oldie-goldie songs ang saliwat nga magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo as the Retro Band is due to give you one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hunyo 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agod nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Sa gabi sang amuman nga adlaw, let us celebrate Father's Day sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sa inyong nga panyapon. Ang Rock Station Band would delight you with their great selection of songs sa concert at the Plaza. Father's Day edition. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 15, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang
Makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas, makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Maulanan ang atong panahon diri sa syudad ng Iloilo, but better no than very hot. Namin na lang na ang cold or cool sang sa very hot. Anyway, this is Tita Regine. Welcome sa Tuesday edition. Sa sininga palatuntunan kahapon lamang program kung siniin, nag-enjoy kita, nagakuha kita mga inspirasyon, kay mga motivations, mga encouragements, and ilipinigid, no? Kung kaisa, maka-relate kita sa mga istorya nga ginapalabot diri sa kahapon lamang program. Gani ka mo dira, nga wala pa nakashare diri sa KLP, gina-invite ko man kamo magpadalaman sa inyong mga inagihan sa kabuhi, mga kasaysayan nga hindi nyo malipatan. Email nyo lang sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Hindi problema kung wala ka mo gadgets, kung wala ka mo dira sa computer, kay pwede gihapon nyo mabaton ang mga ginasulat ng mga kasaysayan. So isulat lang, pangita i-tiyempo, isulat ang inyong mga istorya, kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man kung may tiyempo, makakadto ka mo diri sa city, makalagaw-lagaw ka mo, personally, i-hand in nyo na lang ang inyong mga istorya. Basi, ha? Makasumang lang ay pakita, makakita ay pakita diri. O, diba? Kamusta ka mo da? Ang iban, siguro nga pinahimuyong na lang, no? Especially yung mga taga-syudad, kay tiga ulan gani diri sa syudad sang Iloilo. Sige, kung may free time man lang, wala sa may ula obra, no? Wala sang klase, birahi sang tulog, pahuway. Kabalo kita, no? Ngati, kung gabi naman nga daan, ang pagtulog, more ang pulaw-pulaw. Kaya nga aman, ambot gadget, games. Anyway, ari na ato nga bahanon para sa inyo tanan. Again, kaupo din niya si Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program. Here's our song for you from Kent Limuel Espaltero, Chatbox. Good afternoon. Kang makita ko pa nagduda at nakagad baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil, lahat ng website inalam at kinikit. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss, basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagdududay sa bukid, pagmamahal ko iyong hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay, kilig lang ang akin. Naka-active pero di namamansin, naka-chat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba kikita, commute na ba o unfollow na? Di lubos maisip kung anong ikakanta. Makuha ka lang at mahalin na. Oh miss, oh please, kahit lang ang kiss, basta wag akong nitiis. Pansinin, wag itinin, pagdudunay sa bukid, mamahal ko iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alilangan ako, hindi lilisan. Matagalan man, Hayaan mo ako na
sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Oh, oh, oh. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, nandito lang maghihintay ako. Chatbox by Kent Limuel Espaltero. So check your inbox basi may bago kang message or kung basi puno na ang imong chatbox. Medyo pang delete na dira. 2:21 ang atong oras. Again, welcome diri sa kahapon lamang program. Our first story this afternoon is another one coming from Nengni sa Lambunao. But before anything else, before kita nga magsugod basa sa iyang story subong, Nengni, ikaw ang atong winner last week nga ginannounce, palihog na lang. Kung nabudlayan ka nga magkadto diri sa Bombo, ihatag ko subong ang cellphone numbers ng Bombo. Palihog, ibilin ang imong contact number. Alright? Kay matawag ako sa imo so that ma-arrange ta ang ako nga pag-interview sa imo this coming Saturday. May ballpen ka da, may papel ka da. Sige, ari ang numero sang Bombo. Hinay-hinayon ko lang para mag-gets mo gid. Para lang niya kay Nengni ha. 0918 926 3325. Again, diri mo ibutang ha ang imong contact number, diri mo i-send Nengni 0918 926 3325. And for the last time, 0918 926 3325. Ningne, ari naman kita sa isa ka story pagid nga imong gin-share diri sa aton kag sa tanan man dira, no? Nga nagapamati, all ears na. Here's another story from Ningne sa Lambunao. Dearest Tita Regine. Tita Regine, kasugpon ini sang love story ko. Oo, mabudlay gid man ang paghigugma, parehas kadyang amon. Sang waay pa ang kasugpon, maayong hapon sa tanan nga katapo sa DYFM, ilibinigid sa imo tita, sa mga maukod nga tagsulat, kaangay ni Lola Amparing, Lolo Dencio, student mom of Lambunao. Sorry ha, hindi ako ka-review basa sa sulat ko, kay gasarampok na panulok ko. Tita Reg, wala ako naginulsol sa napamana ko, kay super kamampinananggaon. Naguntat kami obra nga duha, dya sa umana lang, gapang kayad kiskisan motor. Sagod baboy, kay mabata tamon, kaduro ka mga bata. Oo, siyamgid na bata namon, pero napatay ang ikatlo. Sa kaluoy ka mahal nga Diyos, napatapos gid namon tanan. Salamat sa mahal nga Diyos, nga gintagaan na sang may maayo man nga utok ang amon kabataan. Pero ambal ka bata ko nga nurse sa Lambunao District Hospital, ang pharmacy lang ang nagamanggaranon kay nanay. Kay ang apat, papa, mama, kag apat, tatay, kag nanay. So okay na amon pangabuhi kay ti may mga obra na, pero nasubuan ako manumdum nga wala kapag gusto anda nga tatay ka anda nga kinitaan. Pero napabulong manamon it husto ang ila tatay. Na-stroke siya. Pag ikaanom na nga tuig, na-restroke naman kag may leukemia. Bisan waay gid tana natabangi, 48 bags nga dugo kag type AB+ pa iya blood type. Pero kaya ka mga bata pangitaon. Ang among kinagot nga electrical engineer, doon nag-mature isip na ahat. Napatay siya at the age of 65 sang 2018. Napalubong manamon sang kabataan namon sa maayo kag matawhay nga paagi. Isa ka bulan ang iyahaya, kayang amon subang nagahibi
Hambal niya, ma, hulaton yung gid ako, ha? Ay, tita, gatulo, manluha ako subong. Subo, Unexpectedly, 2020, may nag-text. Hambal niya, kumusta ka na? Nagpakilala nga ex-BF ko. Ang first love mo to. Pero ay, kung nagpapanulay, duwa ka tuig, ginbaslan ko text na, hasta subong, pero gatek sanay ka mga experiences, may asawa siya, kag isa ka bata. Mabudlay dulaon sa isa kag isa sa amon, pero I will stand me as I am. Budlay, nakalagon, kag hindi ako magpakasala, kaya I always pray and go to church. Nadlook ako sa mahal nga Diyos, kag saban ako, because I love God, I love my husband and my children. So until here na lang, till my next mail, stories, so do hope all is all right. Regards, tita, and to all, respectfully, Ningni of Lambunaw. Ningni, okay lang na, magpuro pangamusta, mag-reconnect. Pero ikaw free ka, available ka, pero siya hindi, Kaya may asawa siya, may bata siya. Pero kung wala malang mali siya, iyaya siguro pag pangumusta man lang, may problema. Pero pwede man na, nga ma-encourage mo siya, saling mo, abi, pati kami bisang misis mo, ipakilala man, para nga pati siya, makuro kumusta ko man, makaturo text man kami, di ba? Para nga safe. Para nga at least, si Mrs. basi kun issue, panaiablaya sa iya, budlay na, Pero kung duha sila, ang imo nga mangin ka textmates, kundi, just ang problema. Diba? Ningni of Lambunaw. But anyway, sigurado ka man niya sa self mo, Hindi kaya magpapapanulay, hambal mo. Sige, dapat magpakabakod ha? But anyway, kay siya married, siya may family, may bata. Once gani, makareceive ikaw text, hindi na amo, ati untat ka na reply sa iya. Okay? 28 minutes after 2 o'clock. Madami yung salamat Ningni sa Lambunaw. I hope you got the number sang Bomboradyo para nga ma-text mo ang imong contact number kag ma-arrange naton ang pag-interview ko sa imo this coming Saturday. Alright? Magapanabali kita with another story diri sa KLP. Sa gihapon ka open ninyo si Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program. We'll be back pagkatapos na sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta. 300 Tayo agad with this interesting story from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Good afternoon to everybody out there listening to KLP. Kumusta na ang adlaw naton? Damo obra? Nagluto? Nang laba? Naninlo sang balay? Namalansya? O nang himos-himos sang balay? Makapoy, diba? Pero happy naman. Work accomplished. Amo na kita nga mga nanay. Mapisan, matatap, mapagmahal sa ila kaanakan, kagbana. Ang kakapoy, bungod sa duro nga responsibilidad, madula lang. Konting pahinga, ayos na. But ang happiness nga mabatyaga naton, bungod sa bagay-bagay nga ginhimo naton para sa kaayuhan sa aton mga pinalangga sa kabuhi, ay hindi matatawaran.
Bisan pa ang kaugalingon naton nga kabuhi, sarang ihalad para sa aton mga pinalangga. Gani, go-go lang kita nga mga nanay. Kita ang mga modern heroes sining henerasyon. Gani, masiling ko sa inyo tanan. Maayong lawas lang. More power to all of you and good luck. Tita Regine, years ago, I made a painful decision to cut ties with someone very close to me. After attempts to address deeply hurtful behavior were merely met with dismissal and denial. Tama kasakit to. Almost like being close to death. Then, na-remember ko ang song I used to sing before, A Day in the Life of a Fool. It's about a person crying tears of goodbye till her loved one came back. That's why the way it will be every day in the life of a fool. Or that's the way it will be every day in the life of a fool. Si Apostle Paul wrote in Romans 12 verse 9 that love must be sincere. Isa ka remain reminder sa aton tanan that not all passes for love is genuine. Yet our deepest longing is to know real love. Love that is not self-serving or manipulative, but compassionate and self-giving. A love that is not fear-driven, walang pagkatakot, but a joyful commitment to each other's well-being. Tita Regine, saan nag-teach pa ako Saturday, no class for me and my children, it means makapaburaw-buraw ako sang gamay. So isa kaaga ang younger kids namon, Amor, Buben, and Girl. Then in the elementary school, they decided to get up early and fix breakfast for themselves. Kapoy kami from a grueling week. Ako kag ang husband ko were trying to sleep until at least 8 a.m. Suddenly, I heard a loud crash coming from our dining room. So naglukso ako out of bed and I saw a girl desperately trying to wipe the milk off the floor. Well, wala kahulat sa pagbugtaw ko ang kabataan. Nagmatumato na lang sanda. They chose being independent and the result is something of a mess. Pero okay lang. Children learn to be independent, maybe the hard way. That's the way to grow up. Learning through practices. Gani, hindi sila dapat akigan sa mga sitwasyon nga parehas sila. Instead, we should teach them to do things on their own, to encourage them and praise them when they learn. Te, kumusta na kabataan ta dira? Independent bala sila or basi tugulang na basi dependent pagyapon kay nanay kag tatay? Parents are mentors, so we have to challenge, support, and inspire our children in our daily lives. Help them when they are in doubt and praise or recognize their good efforts. Kag magadako sila nga may pagpasalamat sa aton nga mga ginikanan nanda. Tita, isa ka bagay nga ginapasalamatan ko sa Ginoo is His guiding me in my decision to go back to school kahit na may 8 ka anak kag walang helper sa balay. Bangod sa pagbalik eskwela ko, nakabulig ako financially sa pag-schooling sa kabataan namon. Bisan pa paano, nangin independent ako hasta subong. God is so good to me and my family. It was God who carried me as a father carries his daughter all the way until I reach what I am now. I have to close now, Tita. Till next meal, God bless everyone. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And Tita, please read this binalaybay. Salamat. Ang tigulo, manggad sang ginikanan. Sa mga kabataan nga nagapamati isubong, pamatian ninyo ining akon panambiton kay makabulig ini sang dako sa inyong pagpanglakaton.
sa matunok kalandas sang kabuhi naton. Kayong amon kabataan ay regalo sang Dios nga nagahatag kasadya kagkatawhay sang among buot. Sa amon kabuhi kamo ang bunga sang matamis nga paghigugma. Manggad namon kamo nga dapat halungan. Bangod kun kamo madula, kami masakitan. Kahalimbawa ninyo, mga patak sang ulan, nga nagapabugnaw sa tanan nga bagay, nga nagakabuhi sa sining kalibutan. Haplos kamo sing pagpalangga sa among tagipusoon. Tio naman nga kitang mga ginikanan, nga magpasalamat sa Dios sa iya mga kaayuhan. Kay may mga anak kita nga sa aton nagahatag sang kalipay, kag mag-aalagad sa atong mga ila katigulangan. Kinahanglan naton ila pagtatap kagugma, kag manginwaswerte kita kung sa aton pagtanda, ara sila gihapon nga nagaulikid, kag kabalo magbalos sa ila ginikanan. Subo nga maluya na, kag nagapaalam. Mga kabataan namon, sa diin na kamo, tion na sang pagpauli sa mga balay ninyo. Kag pag-abot nyo didto, kabay pa nga hakson ninyo, inyo nanay kag tatay, lola kag lolo, nga nagapalangga sa inyo, sang todo-todo. Magbalik loob kamo sa aton Dios, agud kalipay nga matuod-tuod, inyo nga malambot. Sa sina, magaayuhan kamo, paris sang yagin promesa, didto sa paraiso. From Student Mom of Lambunaw. Laingid kong writer, no? Kasagad magdinhon sang binalaybay. And yes, you are right. We have somehow, no, to allow our children to commit mistakes, inang mga little mistakes in life, kung sa diin, mag-learn sila a lot of things. Of course, ang mga major mistakes nga mahimo sa mga kabataan, major man, no, ang igabilin nga lesson para sa mga kabataan. And so that's why, no, ang mga nanay, mga tatay would always remind ang mga kabataan, okay lang nga magsala ka mo, pero hindi lang, no, inang sahi isang sala nga very life-changing. Kag magahatagid sa inyo sang dako nga challenge, sang dako nga trial sa inyo nga pagpangabuhi, nga mabudlayan gid kamo kaangay sang early nga pagbusong, early nga pagpangasawa or pagpamana, mga wrong nga decisions sa kabuhi. So let us all be very, very careful. Of course, we all do believe, no, that we only learn through our mistakes, but we have to be careful. Kung pwede malang ma-avoid ang ina nga mga mistakes, then why not? Hindi bala? But for parents nga may mga kabataan nga kung kaisa makasandad, kung kaisa hindi gid ma-avoid, makahimo gid sa mga mahambal nato, no, mga dalagko, mga major mistakes sa ilang kabuhi. Sa gihapon, ang ato nga pagpalangga should always be there. Ang ato nga paghangup sa ila, ang aton sa gihapon nga pagsuporta sa ila, because wala naman sila sa iba nga kantuan, kundi ang una gid ang ila nga mga ginikanan. So, I hope after sang aton nga major nga reaction, nga objection, after that makapatawahay kita sa aton nga isip, and sa gihapon we would opt nga buligan ang aton nga bata. 40 minutes after 2 o'clock, madamo yung salamat sa imo, Student Mom, sa mga manami ang ginapang-share mo diri sa kahapon lamang program. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pinaka may importante ng mga pahibalo. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 8 to 14, 2025. Ang inyo paborito nga oldie-goldie songs ang saliwat nga magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo, as the Retro Band is due to give you one great musical blitz sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 14, Sabado. Sa tion sa musical show,
Napulo ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang ika-parapol sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Sa Hunyo 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agod nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Sa gabi sang amuman nga adlaw, let us celebrate Father's Day sa Plazuela di Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sa inyong nga panyapon, ang Rock Station Band would delight you with their great selection of songs sa concert at the Plaza. Father's Day Edition. Mangininyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Hunyo 15, Domingo. Plazuela di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw. KLP, dinanim kita sa luyag i-share ni Inby sa episode during the pandemic. Dearest, Tita Regine. Hello out there. Are you still there, mga kabombo sa KLP? Still interested to hear another story? Okay, sige ha. Just for a while. Masinadya kong hapon sa inyo tanan. Makatapos ang Bombo Radio Philippines, laminigid sa imong tita, kag sa mga maupod ko nga mga classmates sa kahanginan. Mga kabombo, tamaid kasubo ang hapit matatlo ka tuig na pandemic. Ang mga istorya nga halin didto pakadto diri or vice versa, ang makangiridlis nga pamatian sang durunggan nga nakabati kag nakit-an sa mga mata. Kung sa diin, hasta sa lobby sang hospital ang nagagurutok nga pasyente sang COVID, mapatay dulang, hindi maatindiran, hindi madapatan sa nagakaigo nga medisina. To ano kuno di kasakit nga batyagon sa natungdan nga pamilya. Ang nagasurumbali nga mga patay nagalinya sa karsada didto sa funeral home for cremation. Kastigo nga hinali lang. Gulpigid nga waay mapreparahan. Insa kuno nag-abot dya nga kastigo. Insa. Hindi ayhan sa sobra na nga pagpakasala sa mga tawo nga waay na makakilala sa aton Diyos nga manluluwas. Nga mahapos lang ang pagpinatyanay, nga daw pispis lang nga kuro. Isang bala lang, madunglay, mamamatay sa sentro. Ginoo ko kag Diyos ko. Pasayluha kami tanan sang hindi na maayong buhat sa mga tao. Samtang isa tana ka malipayon nga mag-asawa, distant relative ro namon, tuya na narabaho sa Amerika. Si Marcela nga asawa, nagdalikyat bakasyon sa Pinas, kay nanay kag tatay na nakaabot gid lang kag gindeclare ang nakaabot gid lang kag gindeclare ang pagsirado sa mga puerto, airport man kag pantalan, syudad, banwa kag baryo. Hindi ron makabiyahe, makabisita, maskin ano pa ka importante nga mga papeles ang ginihingagaw nga ipasa o kung ipadara. Why na? You have to stay where you are. Tama gid sa pagkabudlay. Ti ano dulang kun way ka mobugas ng tig-angon. Way isda nga sudanon. Magpahinae dulang kag magpakuribong. Ti ano na kunong si Marcela nga duha lang ka semana ang bakasyon na.
kundi nagpaningkulong kag nagpalibog kung ano ang himuon. Nagahiwasa siya, hindi makatulog, hindi mahimutang, nga daw malupad nga way pakpak sa pagbalik sa Amerika. Murahon, ang iya gwapo nga palalabs, naghimo sang isa ka malamalahan. In short, in the absence sang ipalangga nga asawa, nangita sang iba nga way liwan, ang karnal pa nga amiga sang iya tunay nga asawa. Uy, best friend sang wife. Just imagine, hindi makahulat, iyaging grab ang opportunity. Kaisa lang sila sa apartment nga ilaging rentahan. Kag sa trabaho man ang bana sang iya amiga. Ay abaw, Tita Regine, ginsakyan gid sang demonyo. Ginpanulayan ang duha. Way ron makadumdum nga kada isa sa ila may asawa kag bana. Husto lang maghiribion si Marcela nga dumabuang pagkahibalo niya. While ang bana sang iya amiga dumahuramentado sang pagkahibalo niya. Nagbusong ang amiga ni Marcela sa 7 ka tuig nga waay gid siya makapanganak sa luyo sang iya tunay nga bana. Kag amuman si Marcela, waay man sila mabugayan sang maskin isa lang ka anak sa sobra na 10 ka tuig nga pagpuyo nila. Sa pagkadako nga perwisyo kag disgrasya ang natabo sa duha ka malinong kag malipayon nga mag-asawa, nagkahiwalay gid sila. Gani, sang pagturutawhay sang pandemic, nagdesisyon sila i-process ang ila papeles para makalikaw. Nagpalayo sila nga waay address agud indi mahibaluan. Kag sanda ni Marcela nagpuyo man kag mag-put up sang ila negosyo. Diado lang sanda sa Pinas nang inabuhi isang malinong kag kalimtan ang ila kahapon. Sobra isa ka tuig nga naka-move on sila sa pag-accept sa nahitabo. So far, Marcela and her second husband have realized and learned to forgive and to forget. Madipayan sila sa pag-put up once again a new family as partners in life and business. Nagampon sila sa isa ka newly born baby nga babae kag magserbisyo sa kapilya sang barangay nila. Ang among kasilingan nga si Carpio na stress sa pagkadimalas man nga nawad-an sa trabaho sa isa kadako nga makinarya. Na-stop ang operation kay ang mga trabahador daw mga piso nga nakurong. Na-stop ang produkto, malinong ang karsada, matawhay ang merkado. Pero gingutom ang pamilya nga waay makapamakal antes ginsira ang makinarya. Nagproblema kag nagkasakit si Carpio nga amo ang gintunaan nga siya nagluya kag waay na madara sa hospital pa. Nangayo sila bulig sa munisipyo, nagsigi sila paabot. Maski nagbulig man ang barangay, pero waay gid matabangan, nagpanaw na lang si Carpio nga waay paalam. Masakit gid ang pagkawala sa isa ka breadwinner of the family. Nagsigi kay hinibion kag konsumisyon ang pamilya nga magagmay pa ang kabataan nga nag-eskwela. May mga ayuda, pero ano pa? Why na ang mabakod nga harigis ang pamilya? Duro gid na ang naapektuhan, hinali lang nagatsabaw kag ngaral-ngal ang kabataan sa gulpi nga pagsido sang nanay nila nga nadunlan. Nag-inom kag wayron makaginhawa. Ila gintabangan, gintustos, ginpisil-pisil kag haplasan, pero why na? Kag wayron madarapa sa hospital kay gutok naman. Si Chay Pistang nakibot, nakasandad, natumba, nalipong. Pagkabati na nga nahulog iyabana si Tioy Leon sa Carabao kag natapakan pa. Nalipat ang makasilingan sang COVID, dumalaga ng iba pakadto sa taramnan nga mabuligan si Choy Leon kag ang nabilin ginbuligan si Chay Pistang nga maumpawan. Pero kalain nga nagunungay ang magtiayon.
Waay kita na Tita Regine, matabangan sila nga duha. Kay hindi naman makapahospital pa. Namatay sila sa dako nga disgrasya. Bahay say mabuhi pa to sila, no? Kung nadara sa hospital. Kamakaluluoy man sa ila. Lord, pasayluha sila, chay pistang kag chay leon, sang ila mga kasalanan, kag iipod ang ila mga kalag sa imo didto sa langit. May they rest in peace. Nagkabuang ang 5 ka ginikanan, nagpangita sang ila kabataan sa school, kay waay makapauli sa panyaga. Hindi ron sanda pagpasudlon sang security guard, kay gindismiss na ang tanan nga mga klase. Ila ginsubay ang higad ka karsada sa panagupnop nga basi gintikwang sila sang iba nga kabataan sa kanal, kay hindi ron makatakas. Grade 2 ang 3 kag grade 3 ang 2. May nakareport sa unhan nga ila na sapwan 5 ka bata nagariligid-ligid sa kanal. Ila ginbuligan makatakas, pero patay na. Way man pilas kung basiging kagat sa mga ido, way man lagob kung basiging bunalan sila, pero way man kagindala sa funeraria. Ang results ng test, nagkaralipong sila sa gulpi pag-atake sang COVID, kay very weak ang immune system nila. Ang kapid nga si Joseph kag Josefa, nag-eskwela sa kolehiyo. Samtang nagapanaw sanda pauli sa ila boarding house, nagambal si Joseph kay Josefa, kapid, mamahaw kita anay sa restaurant, kay nagutom na gid ako. Kag magbakal na lang kita dayon sang aton gusto nga sudanon sa aton paniudto. Waay sanda makahibalo nga sa tupad nga lamesa may nagakaon nga tawo nga nagasakit-sakit ang ulo, nga may sintoma na gali isang COVID. Tapos sila pamahaw, nagbakal sila sang luto nga sudan, kag dayon nagpauli. Sa alas 12 na, nagkaon sila sang ila panyaga. Igo lang nakatapos panyaga, gintuyo si Joseph, kag nagtulog. Ginpukaw ni Josefa, kay may klases siya alauna. Haba ni Joseph kay Josefa, kapid, hindi ako mag-eskwela, kalain ka pamatsyag ko. Insa daw masuka ako. Sabat ni Josefa, kapid, kadali lang kay baklan ko ikaw sang bulong para mahawasan ikaw sang hilanat mo. Kalain ron sang pamatsyag ni Joseph, kag iya ginhagad si Josefa nga mapauli sanda sa probinsya. Nanghimo sila dayon nga mapauli, pero ginpakonsulta anay ni Josefa si Joseph sa doktor sang school clinic kag gindudahan nga positive siya sa COVID. Ginresitahan kag ginpa-lab test para makita ang klaro nga resulta. Pag-abot nila sa ila balay, nagbatsyag man si Josefa. Nagasalasala ila nanay kag tatay nga i-admit sila dayon sa hospital. Swerte, kay may bakante pa nga naakomodar sila kag naaagapan sa temprano pa. Genresitahan kag nag-ayos sila. Salamat sa aton Diyos nga maluluyon. Hindi gid basta-basta ang pangastigo sang pandemic. Waay ginpasino si COVID, bata man o kung tigulang. Tita Regine, thank you once again for reading my story. More power sa makalilingaw nga KLP. May God continue to shower His imperishable guidance for you to be shared to your listeners. The Lord be with you and your family. Together again in B, sang Iloilo Province. Yes, you are right in B, no? Kasakit sang ginbilin sang sining COVID. And I'm sure tagsa sa aton. Siguro kada pamilya, no? May tagsagid kita nga naagyan sang sining COVID nga natabo sa aton. And okay lang, no? Ang iban nga ti nakalampuwas bisan gin COVID ang bilog nga family, ang masakit ang mga pamilya nga nadulaan gid sang ilang pinalangga sa kabuhi. May mga ara nga hindi aware
kung anong dapat nga himuon. Kag of course may ara no ang mga may comorbidity nga amugid ang ginabantayan nga hindi dapat nga matapikan sang sini nga COVID. But kung isipon ta lang no kadamo gid pila ka milyon sa milog nga kalibutan ang nagkaladula bangod sang COVID. So sa gihapon halong kita, but most of all every day of our life, let us pray to the Lord God to always protect us and cover us with His precious blood. Maraming salamat sa imo NB for another story shared diri sa kahapon lamang program. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya, I'm sure may aragid, no? Nga, ara na dira, kumbaga, dumunog sulat na gid. Pero mahambal, tiyempo na lang gid ang kulang. IT, hungdana, pungkuina. Para nga makapadala ka na diri sa imo nga mga inagyan sa kabuhi, nga gusto mo man nga babatian, kag ma-share sa tanan-tanan. Sa paki-email ang imong mga story sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man nga sulaton sa gihapon kay Ginabatong Ina and then ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa mga ara sa mga malayo nga lugar, luyag man kami makabati sa inyo. Ilibinigid ang mga ara sa abroad, especially nga nga mga OFWs. Kumusta na kamo dira? I hope you could still find time para nga makapadalaman sa inyo nga mga ganap sa kabuhi. Because I know, ang kadamaan sa inyo, nagapamati and nagasiling, no? They could find time still, even if they are working. Pinoy pa ya, di ba? Anong ginagawa sang headset, samtang nga nagapanilhig or samtang nga nagapanglaba, di ba? Sige, I hope one day soon makabati kita, no? Nagikan sa aton nga mga OFWs nga mga kauturan. Sige, padayon na nato ang ating pag-enjoy sa mga istorya ang ginapadala diri sa kahapon lamang program. Buwas naman, magasunod na ang inyong ginakalangkagan ng mga dramas every afternoon. After sang KLP, si Tuyang Ermitanya, to be followed by Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So madaming salamat sa inyo tanan mga kabombo for this time. Maging share nyo naman diri sa akon. Balikay kita buwas sa gihapon ini inyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.